Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya gagura asó de Arkani Rohingya bái boinain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumor bútore soledde endilla siyasot ókkol ziínoré Rohingya koume buzí nofarér. Uggúa koumor bútore dui dhoilla siyasot gorédde, ek dhoilla namor uore duwá partiye ham gorédde, e jiníssanoré Rohingya koume buzíballa buliyóre e vidiyouwa Rohingya koumor montú pec gorá zar. Facebook Live, ART News Ansarir torfóttu live video Facebookot goijjé dé, YouTubeor zoriya honó báiyainde tuillé dé dahá no za hísafe Rohingya koumor bútore soledde confuse ókkolóre duniyar mazé asé dé Rohingya ókkole asanir sáñte Facebook Live akseriyot Rohingya báiyainde sai no fare dé tolla. Akser maincé YouTubeor zoriya sai fare dé yíanolla buliyóre e vidiyouware YouTubeor mazé upload gorá zar. E jiníssan tulíbar ekkán moksód Rohingya koumor bútore Rohingya koume hálot ókkol soledde, iínoré nozané dé hétolla buliyóre nizor hane fúniyóre héndilla kissú jinís ókkol gom hóraf, bála bura, age ar fisé forók gorí faribólla buliyóre e vidiyouware YouTubeor mazé upload gorá zar. Eçé duwá dui dhoilla logo dekódde eçé bútore uggúa zibá Arkanor map loiyóre mazé ARNC hoi leká asé, ibá óiye dé MP U Shwe Maungor torfóttu gorí zadde programor logo. Arkan Rohingya National Council hoiyóre zibá dekór mazé ódode Arkanor map dahá zar, héndilla diyán faigor, fakor dóil dahá zar, mazé san dahá zar. E logo ibá banaiyé dé Rohingya koumor ze Rohingya báiyaindóre fosón goróde hodún activist asé dé, zibár nam Nay Soe Lwin, héndilla Tun Khin, itará ehón Bangladecór mazé zaiyóre campaign gorédde, tará uggúa party banaiyé dé, ibár uore itará ham gorí zar. Tóile lamba cura e organizationor iínor babute lamba hál haliyot zanibólla buliyóre e vidiyouware tuáñra cúndor gorí fúnodde óile bicí kissú hákikot tuáñra zani faribá dé. E hotalla e vidiyouwa Rohingya bái boinaindór montú pec gorá zar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Ansari, ART Newsor chief editor hísafe añí aijja Rohingya ókkolóttu foida óiye dé sual ókkol bicí asé, inti sual hodúnor juab faibálla buli aijja házir óiyi. Toi sual inor juab dibálla hásti hodúnor dawot diya giyé. Ítara óiye dé Honorable MP ar AIPAH de Arakan Rohingya National Congress, ARNC r interim or chairperson U Shwe Maung, ARNC interim or vice chairperson two Sahiba Minara Begum, ARNC r interim or secretary general Doctor Anwar Sadek de interim or deputy secretary general Janab Muhammad Shuaib házir óiye. Toi añár torfóttu sual yián goittó mone hoódde ki, yar bútore ere añárar Rohingya ókkolor mazé sual ekkán bicí dhoóñr sual ekkán foida óiye, yián babote fusár loitó mone hoó ki buli hoilé, ehón maincé ARNC buli hoiyéne, ei tará confuse or mazé asé, ei confuse ibá ki dé, ibá hondilla dé, ar ARNC r uore edún de asé, ARNC ye manúic bekkúnoré ettihad goríyene ek awazolla kucíc gorédde ere, ehón duwá ARNC neliyene awaz dui dilla óiye, yiánor mazé koum ókkolor bicí tonkid ókkol foida óiye, yiánor mazé onora ki hoitó só? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ji, ere añárar kemfor mazé ziín niki becbák Mondur hárittú ere dhoóñr dhoóñr research gorédde asé, Tun Khin ar Nay Soe Lwin tarar fúañti, ítara becbák Baluhali dhai thai ikká mazé bicí maincóre ítara ki gorér, sui gorér. Ibá añárar uggúa zennú ARNC asé, íba óiye dé maáni no. Ji. Onorar ARNC íba honnúa, Arakan Rohingya National Congress ne Arakan Rohingya National Council? Tuñí yián saf saf gorí hoó, yián honnúa? Ere maincór sual óiye dé, ehón ARNC zibá asé, íbaye ittehad óiyene ek abas nelaibálla kucíc gorédde ere, duwá neliyene abas duwá óiye yíanolla buli dec bidecótti ar refugee kempotti Rohingya ókkole tonkid gorér yían, mani yían hondilla óiye de yían arekka hoó. Yían koume sual, yíanor juab sar. Accá, tóile yíanor sual añí zibni, yáre añárar ARNC-r vice chairperson two, do minara begon daze connection-or zoriya giyói falla, ibe juab dibar sail. Tóile añí ekkán aró juab di. Ere ehón mamela óiye de maincótte confuse óiye de ki buli hoile, ARNC uggúa, Congress uggúa, ARNC-r council hoiyaré. To baçi maijje hoó belle. Ji. Arakan Rohingya National Congress, ói uggúa añára 2021 dóri banai. Banai baade ibáre de asé ziín gorá forer process, iín beggín gorí aite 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 mane ki añára charter, constitution, iín tin beggín dol ói ready gorí baade, e bosór February-r 23 tarík falla, if I remember correctly, te añára constitution bylaw gorí baade, te añára za ham ókkol ibá de asé gorá forer, gorí baade, zibá niki añárattú ehón beci zorurot óiye, ehón history-r maze ar uggúa no aibó, endilla uggúa mouka faibo de acá nai. Duniyair leader beggúnottú añára Rohingya ki sai hoddé ekká niyalaibálla. Yían zehón ekkán beci important, bout din soñiccílam. To honikka de asé zehón no hoór, to añárar ARNC-ttú yían de asé añára giya gorí ek abas niyalaiyaré uggúa one voice, one resolution de asé goríyaré, de asé yían diyí niwa. To gorí baade mane ki añára uggúa de asé round table goijjí. To round table goijjí de íba yó ekkán sual maze añí juab diyum, yían juab lamba óibo. To añára round table gorónor moksud ki? Añárar Arakan Rohingya National Congress, añí lamba hoidde no, ere ARNC de asé, añárar zibá niki acronym asé, ARNC hoó. Ibáre kissú maincé abuse goijjé. Tóile abuse goijjé, noóile theiyon thema fán goijjé, ar noóile maincóre confuse fán goijjé. Hás gorí public e hoódde hondilla añára confuse ói goi. Onora uggúa ARNC ore Congress banaila, yar uggúa de asé council ot neille. Hakikot, añárar ARNC zibá niki acronym or maze tinnú asé, body. Ek lombor Arakan Rohingya National Congress, zibá niki political body, policy ókkol goríbo, koumolla zoruri hoddin. Dui lombor maze Arakan Rohingya National Council, ibá óilde executive body, zibá niki Arakan Rohingya National Congress e faisala goríbo, policy ókkol goríbo koumolla, iín dóre beggúnore implement goríbo, tóile ham beci óibo, ehón cóñço ham no, boro ham. Etolla ibá council. Tar baade council hono zargate hoi no fare, Congress o zargate endilla hoi no fare, ibá etolla añárattu ehónor halotor maze koumolla zehón uggúa one voice ói, one unified resolution lager, to añárar ARNC-r de asé, zibá niki Congress asé, ibár maze Congress member ókkole yián neháyo zorurot óiyaré añára ARNC Congress ore launch goijjí. Ibáre interim hoó na, interim mane ki jakala. Yiánor mane ki? Kissú maincé no buzé de asé, añí buzái di. Interim or mane óilde ki jakala. Ibá kiyór jakala hoi question goille, añára ARNC Congress óite, ARNC Council óite, ibá goríballa foóila maze conference dahá foribó, according to añárar de asé constitution and bylaw. Conference ottu mane ítara basi dibo Congress ore. Te adá gonthá bútore de banai, de asé adá gonthá bútore Facebook kúli, adá gonthá bútore council Congress goille, yián de asé malabossi kélai banibo, yián siyasot no, yián ekká de asé child playing, kélé zaziya. To Rohingyar mamela ibá child play no, kélé zaziya no. It's a really critical and important. Etolla añára step ibá loiyi, mogor accé ne ya zehón añárattú ham ekkán gorá forer, zibá niki historic moment uggúa aiyér. Toi añára zodi conference olla song gorí táki, kintu Congress banai, toi constitution mutabek Congress ibáye, tar baade añárar Arakan Rohingya National Council or Executive Committee basi inti president, vice president tulibolla. Añárar council or maze asé chairperson, vice chairperson, council or maze ubi dibe president, vice president and et cetera. Toi zettót niki añárattú ham gorá forer, lolo se etolla añára zettót foijjonto añára ARNC conference gorí no fari, toi asé, mane, eto din foijjonto interim period, Bormát maze hoile ja kala. Te kiyólla añára zodi ja kala ibare eddur maze giya no gorí, ar zodi añárar uggwá ARNC Congress, añárar uggwá ARNC Council, en zodi hoile, to yián siyasi maze ki aiyér en goile, decór bútore baáre zeto Rohingya asé, this is insult. ဗမာလိုပြောရင် ရိုဟင်ဂျာလူထုကို စော်ကားမှုဖြစ်မယ်။ Honíkkalloi mocora sára, giya sára, folana sára, dosana sára, bou sára, endilla no faribá. Toi étella bóliyaré añára maincóre respect goríyaré interim ar dháutu yayi hoi fari. Mogor yayi nam di de yián kiyólla buli hoilé conference no gorí de étella. Toi conference de añára goríbolla beggín well plan. Emergency hísabe zehón añára Congress loiyaré ham gorá forer, interim hó nam di, yián loiyaré gorí zair, íbar motabek de asé, íbar management loiyaré, añára zibá niki uggwá Rohingya round table. Íbar maze koumor ek abas óibolla, íba opposition abas no. Íba ARNC r, mane Congress or abas no. Íba de asé folana jomator abas no. Íba fura koumor zehón abas óibo, yián beci important de étella. Toi añára Washington or maze gelam de yo, de asé yián hoiyúa, añára uggwá Rohingyar abas ówa, tuáñra UN or maze hoilé, tuáñra super power asé, mane ekka yián háribo, yián goríyar. Hóde tuáñrar agottú hóde ere hóde group uggwá aiccé, different group has different priority. Hóde añára har hotá fúni, UN or maze har hotáre hoibálla duniyare fua fare de. E sular maze asé añára yián maze mocora goijjí. No, thík asé, tóile group o beci de ói, óite fare añára Borma decór maze asé, zindigi bór de asé, endilla gulami táit yaite, siya suya táit yaite, maincé yó gorí no zane, ze zettú fare dur gorér, ítara yó koumolla. Ei hísabe yó de asé, zatte ziyán demakot yián hoór, tañí to onora sinta no goijjó. Incállah yián añí lead goríyaré, hás gorí añárar ARNC, e thaim maze añárar ARNC r Secretary General Doctor Anwar Sadek accíl. Tar bade añárar International Affairs de asé, ARNC de asé chair de asé Aziz Aziz accíl. Tar bade eriyar de asé Burma Task Force accíl, oinno manúic accíl, añí yó accílam. Tar bade íbar maze asé, añára yián de asé, zimmare loi, zimma hoóde íba lowa fore de. Zimma, koumor zimma honíkkare honíkkare no de. Zimma loi fare de yián ekkán de asé, ki buli hoó, ekkán de asé, koumolla ham goré de maincór de asé, yián ekkán de, ki hoó, important thing. Te hísabe zehón hoiyé hóde bála óiye, tóile hóde onora goró gorí bade, añára e sular maze uggwá proposal di. Tóile añára hóde añára íba uggwá no, duniyar maze zedukkún asé activist, zedukkún asé organization, ín bade, zedún niki asé añára refugee camp or maze, zetará tini organization tók no tók, añára de organization register gorí de íba one thing. Ítaratte bout dikka reason asé. Añára de añáttu uggwá zibá niki AIPA asé, íba do honodin register no gorí kiyólla, I don't have a plan to raise fund. Añár gin loiyaré de asé, añára yián gorí zai diba. Tetella añí de asé, añár zibá niki Arakan Institute for Peace and Human Rights hoiyaré mane uggwá office asé, íba register goijjí. To onora añára coña goijjí de, tuáñra íba yó dekíba. Íba dekí de mani asé. To íba de asé, onora hoibáre malla, UN ottú uggwá roster list uggwá niyóille, November 30 tar maze honnúa honnúa uthí faribó de. Yián aijjó confirm no de lager. Óine no, we don't know. Mogor list niyóille de re, íbar maze asé, de asé, onora íba dekíba, ede hoggwá organization asé. Including añárar AIPA area, Arakan Institute for Peace and Human Rights. Te hísabe zehón hoiyí, tar bade e sular maze añára on the spot. Kiyólla tuáñra dhoóñr manúic hoddúr dol óile, ítara loiyaré tuáñra de asé, ói, ói, añára sai no hoiyaré, en eri ai no fari. You need to decide right away with right decision. Te incállah, Allar rahmot, onora dua borhot loi, including our Secretary General Doctor Anwar Sadek and myself, we were able to make a critical, very important decision. Ki añára zimma loiyí yián. Noóile eddur mai fúrai zaibói de. Añára yó zimma noloile, aró honikka noloile, aró honikka mane nogoile, sirif Washington zaibo, hotá hoibo, hotá hoi bade aibá de, añára Washington maze giyí, añárar loi hotá hoiye, hote very good hoiye. Very good or mani siyasot maze horilla asé hote be abbar añí hoiyum, ehón somo beci hom, oinno maze to horu. Very good hoiye mani yián very good no. Iba uggwá hotar battara wa. To we cannot be happy with very good. We need to have a strategic plan. Tará very good liyare mane dur maze giya ói no táki, tará hoiye hondilla, tóile añára uggwá plan goijjum, añára zedún niki Rohingyar activist ókkol asé, organization asé, ítara beggún loiyaré mane areggúa de asé mocuwara goijjúm, discussion goijjúm, gorí baade añára Washington DC maijjé uggúa añára round table goijjúm. Round table or mane hono gurguilla table no, ibá inte aiccé de ibá Greek word falla. To aijja ke yián buzai di, round table mane ibá sagawain. Rohingya round table mane Rohingya nenge sagawain. Sirif hotá activist leader ókkol óibo, organization leader óibo, public e hotá hotá óibo. Ibá public or abas beggún fúnibálla, fottí jomator fúnibálla, decor bútore baáre, tar baade añára de asé Arkanor bútore, refugee camp ot, ó gura diaspora, we need to listen everybody. Étalla ibá banai, banaiyére ibá grom goríbolla, ya mashallah, aijja foijjonto, añí ehón gúlibar agottú saiyí de, ehón foijjonto 500 organization de asé, de asé activist. Ziín niki ere individual hoór, ín individual no. Ín uggúa uggúa komti no. Ere Rohingyar kabbiyasi asé, Rohingyar photographer asé, Rohingyar de asé boro boro de asé mane social influence asé. They play a great role. Añára sirif organization no, fottí uggúa Rohingyare dam diya fore hoódde policy loiyaré, añára ibá cúppe cúppe no gorí, añára ibá open goijjí. Gorí baade zedún foijjonto duniyar maijjé asé, de asé ham gorér koumolla, ibá añárar loiyaré ildan tákok no tákok. Eén honikka hoi no faribó de, añárar ARNC round table or maijjé aiyaré join ibálla, de asé dor no di de, email no di de. Te añárar secretary maijjé Doctor Anwar Sadat or record asé. Ar number 2, yá baade, zin zattó niki 6 tarikor maijjé no aiyé first round table, 13 tarik, 20 tarik aibálla, secretary r torfóttu baade, añí yó de asé, añárar Rohingyalla ham goródde activist ókkolore beci ador muhabbot loi respect gorí, tará yó duniyar maijjé maincólla de asé bála gorér hoiyaré, bála niyot yián loiyaré, añí personally di. Ín email ó kúli saiyé. Kiyólla buli hoilé, I use professional, de asé organizational, business, de asé account giya tún buijjó, onno maincé goré. Ere añáttu beci high tech feature asé. Íbar zoriya hone hotúnot kúille, no kúle ne, kúille ne, kúli saiyé ne, ín beggín de asé añárattú ere receive notification aiyó. Sai fari. Check gorí baade, no saade kúli, ítarare añí abbar wafes di. Kúli sai di baade añáttu wafes dibar nai. Decision is up to them. Ar tará no aiyé buli, to yiántu juab diya foille, amfam aiccé, beca beci aiccé organization, mogor ziín niki ekka duniyar maijjé kissú mane ekka shading or maijjé ham gorédde asé, hoggúa organization asé, hoggúa activist asé, tará no aiyé. No aile tará añí de asé brother sister hoi beci ijjot gorí, beci kodor gorí, de asé añár abbar personal, zibá niki business email asé, zibá niki shwemaung@rohingyacongress.org. Doctor Anwar Sadeke di baade, on top of that. Kiyólla, añára de asé MP sábe no dhake, de asé endilla ekkán hotá no tábano. To no aiyé, no táile yó de asé, añáttu de asé mane yiánolla, ó, perecani nai. Mogor zedún maincé aiccé, ítarare añí 6 tarikor maijjé zaga di no fari. Añár account or maijjé 500 fare, mogor 500 maincóre mocuwara goríyaré, añára eçé 7 gonthá no kulaibó. Étalla añára 70 uwa 80 uwa gorí goríyaré goijjí de eçé, ya round table 3 no, round table 4 dóla aibó. Étalla añára to round table 2, 3, 2 hoóde ibá 13 tarik, 3 hoóde ibá 20 tarik, sarme, roibare Asia, North America maijjé cónibar area. Ere Asimir maijjé 13 tarik maijjé Arakan Rohingya National Council dash ARNC, zibá niki exactly same as hoi añárar de asé organization loiyaré endilla uggúa nam, yián asé, yián honikka nai buli hoi no faribó, kiyólla añára yó de asé ham gorí diba, we are doing legally. We are not, it's not child game, it's not child play. Professionally, legally, logically, kiyólla añárattú koumore inform gora foribó beggín. Te añár main óilde ki, añáttu organization uggúa America, Europe, folana dosana register gorónor toro koumor hárot, decor bútore maincé asé de hárot, Rohingya refugee ókkol de hárot, register gorónor very important. Étalla America aiccé de, alhamdulillah, zaid asé 10 bosór ói giyói, 10 bosóror maze añí register no gorí, kiyólla añáttu plan nai. Mogor register no goríle yó ham gorí fari. Ham gorí dahái, onora hoi faro. Tóile de asé, yián tui zehón ibá uggúa neeli aiccé, neeli baade, logo togo dekkí, Toi añí hono tarare hono kessú personal kessú hoibar no sair, yián kiyólla buli hoile, yián ekkán beci important. Toi añárar torfóttu ar zon uggúa banaiyé de endilla loiyaré, Sendu Yuma no fán gorá foré. Bormát hoilé hoó, Bangladec hoilé hoó, Amerikat hoó, Yurop hoó, tuñí uggúa political party óiyaré uggúa goillé, íbaré coiya goré, honikka kengba goríba né, honikka hono Sendu Yuma né, nam hone kudila né, endilla Election Commission ké goróba. Toi añára to íba Election Commission no mogor, añára zodi human rights sair en hoilé, duniyar maze one boro right, more than human right, ziba niki uggúa brain ore ar íba dóilla maincé confuse ófan gorón. Dóro Sinaye iPhone ore, iPhone or dóilla gorí banaiyaré gorér, etolla añárar Amerika iyót asé, Sinare keéngori onora hoi faro. Kiyólla íba violation of international patent law, endilla asé uá. Toi endilla añárar asé íba, Rukobbe Commission or maze hono Borma zai diye no, Amerikar Rukobbe Commission register gorí diye no, Rohingya koumolla zoruroti diba goille, zitara niki Rohingyara ham gorer, tarattú rule mana foribo. Nize hoódde ki añára Rohingyalla ham gorí, goródde super human right violation. Uggúa ar uggúa organization or nam, Sendu Yuma dua gorí fare. Osubida nai. Kiyólla Rohingya hoóde íba beggín Rohingya, añára Arkanor, Arkan Rohingya beggúla táibo, osubida nai. Mogor añára ibáttú Arkan Rohingya ARNC hoóde uggúa añára loi kiyólla, añára hono tinnúa organization banaiyé de, hono tinnúa banaiyé de no, all in one. Añárar main óilde ARNC. Ér bútore uggúa Congress, uggúa Council, uggúa Conference. Kiyólla buli hoilé, te uggúa añára anga banaiyí, Council banaiyí, Congress banaiyí, tar baade horiyar manúic keén na keén, endilla hoóde uggúa. Toi ei añí ARNC hoóde Congress banaiyí de, añí Facebook ot di de asé, 2021, 4 bosór ei toiyari gorí aiyí de. Noóile ham goríbolla 4 bosór no lage, in toiyari gorí giya gorír, mogor ham stop nai. Ham de ham hísabe incállah añí gorír, zeçé gorá fore gorír, añára namolla no, hamolla gorí diba. Accá, háir. Íba zehón assembly maze maincé de asé, beci overwhelm óiyer, añí uggúa 13 tarík, 20 tarík uggúa coiya goijjí. E maze de asé abbar añára gorí de íba 13 tarík maze uggúa date loiyaré zehón endilla uggúa Arkan Rohingya National Council hoiyaré, adá gonthar bútore Facebook, adá gonthar bútore statement niyalaiyaré goijjí de yiánor maze, añáre de asé oinno maincé hotá felaiyaré, zibá niki U Aung Thein asé uá, U Aung Thein hoóde íba uggúa researcher, íba uggúa Burma politician, íba uggúa beci giyan. Íba uggúa confuse óiye yián hoilé, ar hondilla 200-300 maincé añáre message diye, kul gorí no fari nai. Hóde tuñí uggúa hóde íba banaila ARNC, ya maincé Congress o no sine, Council o no sine, conference kiyólla manúic hóde íba córot hóde. Hóde ARNC onno uggúa banai, ya uggúa asé ARNC. Añí de no, tarattú ham goríbolla mone óiye diri, mogor tarattú rule banaibo, onora ocánti no óiyo. Añára ítarare abbar hoiyum, tarare añára 20 tarík ot dowot diyum. Washington or maze dowot diyum, kiyólla íba añárar zone ham no. Tóile zibá niki maincóre confuse gorer, añára round table diyí, añára Washington round table goríbo hoiyí, tar baade abbar de asé UN or maze de asé añára agottú zaiyaré giya goijjum buli hoiyí. Iín beggúnore mane de zonfoti zonfoti gorónor toro, koum beggín de asé, organization beggín zodi ekkán goríyaré joint statement niyalai faillá. To point to be noted, yián ARNC joint statement no. Alphabetically, hozon aibó, zetuwá organization e sign dibó, zetuwá individual activity sign dibó, ar beggúnor nam táibo. Yián añí elan goijjí. Tóile thík asé, añára elan goijjí de biya, añára siyasi gorí diyan, koumolla gorí diyan, nor, yián golti ór, osubida nai, onora gorí faribá. Mogor, ar uggúa launch goijjá, ar uggúa goijjá, ar uggúa brand loi, to onora zanibálla hoi, añárar ARNC logo ibáre, añárar Secretary General, de asé Doctor Anwar Sadeke, US or patent law loiyaré register goijjé. Mogor political ibá no. Political organization ore America register gorí no fare. Kiyólla ibá Americar nangeri gorí de no añára. Añára Rohingyar nangeri gorí de. Bormar lla nangeri gorí de. Zibá niki añárar AIPA asé, ibá like civil society, NGO, we register. To añárattú ibá register, tuñí political goríyaré, tuñí honó uggúa organization ore, tuñí zodi NGO hísabe, charity hísabe goijjó engole, tuñí hoódde koumor hotá, zoódde de asé charity organization loi, it means you are lying to international community. What we ARNC taráttu plan nai endilla goríbolla. Etolla añára political organization hoiyóre banaiyí, ibá register gorí no fare, mogor to based on de asé, añára de asé Americar maze uggúa endilla de asé high tech entrepreneur Doctor Anwar Sadek de asé, Airiyé de ARNC Congress member ókkole hóde de asé, ibá añára hóde patent, ibá hóde register goille, nobody can imitate. Sinduime gorí no fare. Tóile añí hotá lamba óiye, barim baijjé hoói di. Añáttu zodi monot torot óile Amerikar maijjé Samsung ore 1 billion ne 2 billion fine maijjé. Amerikar de asé ibá brand patent law loi ar uba. Kiyólla iPhone e, ze iPhone asé, ítara screen. iPhone e duniyar maijjé sair kunore gulgulla gorí banaiyé de iPhone e. Sinaye de aijjó banai de ók dó no faro. Ítara to hono kessú law to no maner. Étalla añára duniyar maijjé taralla buli beci bodnam. Zettót niki Samsung o beci famous, Amerikar maijjé Samsung ottú hono gulgulla gorá no fare. Samsung o maincé estemal, Amerikar maijjé duwá fon gore de maincé estemal. Uggwá Samsung, uggwá iPhone. iPhone or hañsa de asé gulgulla, Samsung or hañsa ekká sair kunna mikká deriya. Tará zehón gulgulla niyala cúdiye Apple e moot diba mainde. Clear e? Hóde ítara añára consumer ore confuse gorór. Samsung e, yíanor zoriya American de asé judge ókkole federal court ottu ítarare de asé 1 billion fine maijjé. Kiyólla? Tuáñra Amerikat ai Samsung or design ore lariyare tuáñra confuse gorór consumer e. Maincé tháribo de tuáñrar uore iPhone buli thári kini loi zaibo. Tóile Apple ottu guná aribo. Tóile yián de asé añár Rohingya loi goille, ibá 1 billion or mamela no, giyar mamela no, ibá 20 billion or mamela no, fura Rohingyar koumor mamela. Añárattú báfa foribó de, añára ekkán nam dile, añára ekkán ham goille, yiánor zoriya Rohingyar koum nattafak óibo né, Rohingyar koum confuse óibo né, Rohingya eéñte uddá duniyar maijjé añárar Bormaye, Moge, folanaye, óre, ere, eéñte uddá confuse óiye de ere, confuse óiye, confuse gorí aró zodi Rohingyar koumottú zodi edún musibotor maijjé zodi aró zodi añára musibot dibálla hono ónne hoiyére, yián faisala zitará goijjé tarattú báfa foribó. Tó añí ehónor live ibáttu onoráre mocuwara dim, aijjó time asé, please change your logo. Please change your ARNC. Because yián óilde ki añárar ARNC de asé acronym ibá, property of Arakan Rohingya National Congress, zibár maijjé niki tinnúa organ asé, Congress, Conference, Council. Étalla endilla goille bála óibo, kiyólla? Hono Samsung, Apple mamela ikká no. Sirif Rohingyalla buli. Ehón foijjonto Rohingya ókkol confuse óiye de no. Añára ibá goijjí de yó Rohingya ókkol confuse no óibolla. Confuse no óiba de mani de asé, bála mate abbar de asé divide no óibolla. Te añára uggwá gorir, onoráre dor di. Noóile onorá zodi age gorí dor dita, I will definitely come. Añára zodi Rohingyalla ham gorer engole, ze dakibo dakok. Rohingyalla ham gorer engole, Ingraze dakile duñr de. Moge dakile de asé duñr de. Moge no dakile de asé dakibálla hoiyére teddo, teddo, teddo hoiyére, edún no, Facebook maze teddo hoódde. Teddo fúnti fúnti ar hanna ba hoilam, mehebani gorí teddo no hoiyó, in rebel, in bagi. Toi añí personal honikka no hoir, añár to border hoidde. Añár zindigir maze Arakan Armyr uore añí honodin de asé teddo hoó de ibá tou no gorí. Kiyólla siyasir maze tuñí ibá estemal goijjó niki? Tuñí siyasir maze giyó giyói. Toi uán hoidde uá, Mogor loi hotá hoibolla tuñí ready ó, Bormar loi hoibolla ready ó, Engraz uggwáye, Affos uggwáye dakiyaré de asé, ere kessú dibálla intention ready ó, mogor Rohingya dakile no aiyé. Yiáno añárar hono Rohingyar hosúr no. Buzí farir, añára Bormaye de asé uá, gulami rakíte rakíte, anase mai tákite tákite, maincór mindset, philosophy ói giyói dibo. Tóile añára amfá manúic ói giyói. Ziín niki buzí de manúic asé, taráttu buzá foribó to. Añí buzí buli hoiyére duniyaire dabi goillé, añí leader buli hoiyére duniyaire dabi goillé, why you don't understand this thing? Because shut up. Duniyar maze azzonore Bormaye hoba no, sendu yuma attu appa lokwe mishi. Ki sifare, ki nengeri. Sifare goille consumer confuse óibo, sadungtu. Nengerit goille follower buddo ya. Election ma piyan goille marha do forok. Kiyólla nam ekku dille óileyo mane confuse no fan. Marha de. 2010 or maze Doctor Bashir uggwá asé, ibá Bashir Ahmod. Ar uggwá mastor uggwá asé, ibá Bashir Ahmod. Doctor loi mastor loi ore no leké ba. Confuse óibo buli are. Doctor Bashir uggwá marha, mastor Bashir uggwá marha, maincé sine fan. Iín hodún siyasi niyom. Te añára luk kuare hoir, one voice hoir muke. Añáratte abar review gora de, are we really doing one voice? Are we really doing for the unity? Te unity gorír, one voice gorír, koumolla gorír en goille, fólocúruf gorá foredde ham ki? Rohingya koume dilot no fán, Rohingya koum divide no fán, Rohingya koum confuse no fán, etolla buli ar zate yían beci important. Ei hísabe yían ekkán koumore clarify goríballa buli are. Te giyé añára hono folanaye dosana goijjé, hono endilla no hoi, añára ekkán statement niyalai. Onora foijjó Allah Rohingya baiye bacindi, macca ke permission niyo libo. Yían gorónor moksud ki, honikkare onniyai gorón no. Ar zitara banaiyé, itara hono siyasi, das mane gorí no faribo, eno no, confuse no óibolla, divide no óibolla. Añí dekí de ibár maze manúic beci divide ói giyói. Facebook or maze de asé, zedún de asé, koume de asé, galali goré, yar agottú uggwá añáttu monot forer. Refugee camp ottú candar golat de diyar uggwá beca beci manúic strike goijjé. Yar tore ya abas beci ói giyói, noise beci ói giyói. Sirif ki hoódde, ek haza ki lekédde? Hoódde ARNC uggwá, iba ARNC uggwá. Noóile ongeri hoó foitto iba. Ó, añárar iba Arakan Rohingya National Council, iba de asé yar agottú toya goijjíl de Arakan Rohingya National Congress interim or iba no. Añára iba uggwá, en goille mottor totally acceptable for me. Añára iPhone dile, Samsung dila, tuáñra kalla añára iba logo en óiye dile, Arakan map kalla diyo dile, leha kalla endilla dile. No, añára te cómoi nai. Rohingya koumor hal biyal, decor bútore hal biyal. Mondu Busidong, Aikka Rasidong, Cotto hal biyal. Rangunor maze aiccí de ino genocide survivor. Kemar ino genocide survivor. Endilla hal biyal ottor maze añára aiyó confuse gore, confuse, confuse gore, confuse goille, yián ekkán bála ham no. Yián óilde, not only human right violation, it is a crime. Yián ekkán razuemmu, political crime, social crime. Tetalla añára niki zitara niki insaf táke duniyattú, añára Rohingyare crime goijjí, añára kengori abbar crime commit goijjum. Tóile cúkuriya, añí de asé zedún niki Rohingyalla ham gorór, onora báfa inda gorór. I respect everybody. Iba añí gale hoiddé no, onora Facebook accíl hoiddé no. Onora check gorí sai fariba, añára respect gorí. Doctor Anwar Sadek, íba dilla Amerikar maze, íba dilla uggwá bái asé de, tarif gorí de no man. Hoóbar de uggwá bái. Hondilla polite gorí lekké beggúne izzot gorí aní. Añí yó de asé zine ki añárar Rohingyar activist ókkol asé, beggúnore añárar bái ain, bóin ain hoi baade, I wrote a special invitation. Sirif join goríbolla no. Tuáñra aiyóre yó onorar abas fúnibolla zorurot óiye koumottú. Yián mane añárar ARNC Congress join óibolla no. Believe me. But I'm very clear. I'm very professional. Añí baade, ta baade añárar ARNC ibár maze aiyóre, ar uggwá activist aiyóre hotá hoile, ítara izzot zaibo, añárar izzot baribo niki? Añí zodi ar uggwá mojlisor maze gile, añárar izzot zaibo niki, ítara izzot baribo niki? Naki añárar izzot homi zaibo niki? Añára endilla báfi de óile, tóile endilla báfa táile, that is something wrong. Whom for, are you doing for whom? For you or for the people? Question aiyér. Yián question honte aiyér de? Public ottú aiyér de question. E zehón óiye, te question yián zimma ekkán añáttu dibálla nai. De asé, beggún ottú dibálla asé. Etolla añára zettan fari ettan dir, onora beggún do, maincóre confuse no goijjó. Mora, tará maincóre clear hoó. Añára ARNC ibá banai ni. Añára ARNC ibá zibá niki añárar age June macor 19 tarík maze round table goré de, baré maze hoi fariba, round table goré de ARNC ibá no ni, añárattú mone hoó de ar uggwá bái ni. That's fine. Yián maze añára tuáñra honó kessú yián goijjum. We know, I know, I am very aware of American law, zanibo, mogor añáttu e cómoi nai goríbolla. Añárattú mozibá matá foredde, Min Aung Hlaing olla, genocide goijjé ítaralla, Mogolla, añár Rohingyar bái endilla, koumolla, zendilla goríbo gorók, onniyai goríbo gorók. We are very patient. We are very humble. Tóile ehón añí onorare dot dir, añí hotá furaiyum. Meherbani gorí onora, ekkán dot diyum, ekkán aros goijjum. Dolla aros ki forok, enজন. Dot diyum naki, tuáñra 20 July maze zibá goríbo, ita onorare hoi, añí meeting ibá baade aró uggwá dot diyum. Aiyó, añí baade onora hoi fariba, ó, añára uggwá ARNC banai diba ni, ibá uggwá añára honda round table gorí de no. Añára ita asé biya, ibá ekka bála óiye, ta baade, en óile manúic kúci óibo de. Onora zodi maincóre kúci goríbolla mone hoile, please come. Arekkán hotá hoi, ar boc óiye, siyasi goitte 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 ze furon ói giyói. Añárar ei generation ibár bútore, I think I am one of the very experienced politician in our Rohingya community. Aró asé, nai buli no hoiyum. Añáttu senior ókkol asé. Tará yá Allah joza yá háit douk. Tar baade asté endilla ai baade, añára zai baade uggwá, ibá niki uggwá añára Washington ot goijjí uggwá, Washington Round Table, ibá sirif Rohingya no, aró stakeholder ókkol asé, world or. Yián ettór no hoiyum, kiyólla Mogor añí ekkán tuáñrare ekkán dawot di, ekkán aros gorí hoilé, please don't do another Washington Round Table. Washington ot zaiyóre onora abbar endilla de asé Washington ya Rohingya confusion ór. Washington or maze añárálla zetará gorí dibo, hodún mane báfa ende gorí de itará. Ar New York or maze zin niki hodún maze asé, itará dó confuse óibo. To confuse no óiban, hom az hom tuáñra clarify goijjó. Onora beggún smart people, smart youth, I know you are very smart. Keéngori asé, ki gorá fore onora zano. Tóile tolla manúic confuse no óiban de ekkán de, Sarme Rohingya de asé, Washington Round Table ot de, UN or conference or maze ze itará dó confuse no óiban. So, onora go añáttu onora share goro, you are smart enough how to clarify. How to clarify, age Rohingyare cíng goró, tar baade world ore cíng goró. Cíng no goille, yián zari táki zaibo. Añárattú kiyólla cíng gorá foredde mojburi. E time maze añárattú hotá ín hoibálla no. Koum hálibolla time maze hotá ín hoibálla no. Ham goríbolla ba. Etolla añára honó ekkán fuaisse folana dosana ín loi dua dui no gorí. Ham ebe goijjé de. Maincé hoódde añí bisar hoódde tui hoódde siyasi no goró né. Añí siyasi hoódde biya Facebook ot, social media t folana stream ín no. Zin gorá fore añí gorír, time ore onora dekíba. Yiánor mane oinno dilla goró de ítarareyó respect. Kiyólla ekku dilla no ma. Ekzonor knowledge loi, knowledge ekku dilla no, experience ekku dilla no, level ekku dilla no. Kiyólla goijjé de ham loi, background loi, Bormar ín loiyóre ekku dilla no óibo. That is normal. Yián ekkán honó giyan no, yián ekkán nature. Etolla beggúne goille, honó dhákottú kissú hom di tákile, ar zone goille furo no óibo. Etolla añárattú e time maze one voice, one unified voice, one unified resolution ibá UN high level or conference ot, añáttu UN or high level conference maze añáttu interest nai uçíballa. Kiyólla bani? UN or high level or conference or draft ya gorer. Buzíle input ókkol der. Añárattú mone óiye de ki buli hoilé, yar agottú añára Rohingya koume ki sar hoddé ekkán niyalai, zin niki decision maker táibo íbar maze, UN or high level óite, UN or high level mane fottí decót asé, at least foreign minister aibo ba. Ítarar ekkán de, añáralla ekkán de mane asé, endilla faisala nilai bella. We are very aware of that. UN General Assembly nilai ba non-binding. Non-binding lekke yián duniyar abas. Duniyar abas yián zodi añára ki mon no buzí de kiyólla, aijjó asé de kiyólla. Zedin niki yián support zaibo, edin buzím de ki añára halot hondilla óibo. E cis yián goríbolla ba gorí de honó ekkán añáttu resolution nai añárattú. Sirif de asé unified voice de, ekkán unified resolution niliyóre joint statement implement goríbolla. Añára yó surguri surguri no goríba. Openly goijjíba. Añárar aga gorí, añárar aga banai, añárar ba din ó feliba. Mor loiyóre Washington loi contact asé, mui zanom, mui beci habil, mui de asé Washington or maze boro maze 10 bosór, 12 bosór. That doesn't work. Añára en no gorí are, amfam public loi coñak zede. Añí buzí de, maincótti mocora loi bella, amfam public ottu coña gorí are, maincór mocora loi diba, Rohingyar history maze, Arakan Rohingya National Congress, Arakan Rohingya National Council, Arakan Rohingya National, that's a conference, tinnúa joman loi body loi are, political body, executive body, and representative body. Íba miliyaré tinnúar logo de asé, acronym hoó, logo maze, council maze Congress aibó, endilla aibó, mogor logo íba añárar uggúa. Te maincóre ham gorí no faitté, eto uwá tinnúar logo loiyaré keéngori confuse goríbo? Logo íba, logo íba añárar main political body íba, ar gene execute goríbo de. Te incállah añí tuáñrare ekkán wada dir, añára yó sarme Arakan Rohingya National Council ore bañdí, keéngori bañdí hoó de íba, honódin honó Rohingyaye no goré de endilla asé creative idea loi goijjum. We never copy others. We create ourselves. We have, tuáñrattú zodi siyasot goittó mone hoilé, Rohingyar hamolla, folanaye hoó de endilla no. Folanaye ekkán endilla goillé, beggúnottú yó arekkán create gora foribó, asé goré diya no. Endilla goillé ki aibó hoilé creative mind aibó. Toi añára Rohingya yó de asé goríbo. Kiyólla, incállah añára Rohingyattú ehón asé beci mahan goñuziya. Nuclear scientist asé Americar maze, chemical scientist asé. Chemical degree fai añí to hoóidde no. Scientist loi forok. Incállah abar iín no, Rohingyar kemor maze, en musibotor maze, ere helikoptar banadde Rohingyar injiniyar asé. Shahrukh Khane accung diya foredde, endilla Sohel Khanor dase ziba music funile ehón manúic fol ói zagói. He is, I feel, much more better than Shah Rukh Khan, our Sohel Khan. Endilla asé, zedún niki ehón kabbiya leker. Kemot tákiyaré zedún maincé niki dase ehón university bele, añí age yó honóttu mane asé, mane añí bicí guide goijjílam maincóre. Kemot tákile yó, it's not end of the world. It's not end of the education. Bangladecót fori no faro, osubida nai. Ehón endilla gorí baade very talented, high qualified professional ókkol óiye de onora sóge dehór. Tóile añárattú endilla óibolla maincóre mane ki rasta diya foribó. Not confuse, but encourage. No, not just a press down, just encourage. Toi étalla buli añí age ki gorí, zendilla óuk, dase añára beggín bái ain de étalla. Let us rise together. Let us live together. And let us build together for the Rohingya people. Ibá óilde añárar ARNC r main theme motto. Cúkuriya, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ji, bicí cúkuriya, bicí lamba gorí ene tuñí buzái diyo, maincé buzíbo de yián acá gorír. Te arekkánore bicí sual ekkán yián neler de ki buli hoilé, ARNC, Congress ibá tuáñra fuaisíbo hondilla gorí goijjó, bicí maincé yián hoódde ki, ibá hoódde family organization en buli hoiyéne, hodún weapon gorédde asé, tonkid gorédde asé. Toi ibá Congress ibá tuáñra keéngorí banaiyó, keéngorí de asé ibár chairperson boinné ibá ekka maincóre buzái de, bicí bála óibo, bicí sual ókkol goré yián. Añí ettún hoibálla, yá, tuñí arekkán sual goró, yián de fore goittó falla. Sualor juab yián añí diyum ni. Family president ne kiyólla hoiyére, hoito mone no hoil de asé de hoó foribó. Tóile tuñí arekkán sual goró, yián añáttu dile be bála óibo lager. But I don't want to waste people time. Añí somoi faile diyum, no faile, incállah, arekkán hoiyére, aidde háilla ódode time ibá loi, aijja ekká adá gonta deri óiye, aidde háilla cúru gorí aré. Hodin foijjonto no hoiyum, incállah añára e dase ARTNUর torfóttu koumolla zorurot óde, koumolla faida óde, koum confuse no óde, endilla hoóat tákiyum. Tomorrow, hodin hoó hoi no fari, zettún bol no fore, zettún Rohingya koum cánti no, bicí ocánti. Tóile añárar zimma asé. Zettún Rohingya koum cánti no, zettún aramot no. Toi onora za za zendilla óuk, añárar ARNC uggúa banaiyére, ar hodún báiyain de gorónor zoriya, ARNC ibá, ARNC hoóde word ibár zoriya, onora dilor maze perecan óiyo, gele giyé óile añí onorattú maf sai. Onora dilor maze abar perecan no óiyaré kúci aibálla, onora abar energy óibálla, añára zeén niki motto asé, añára fúañti mili zuliyaré ehón tíyai zaiyum, ya bure tíyai zaigói. Tar baade añára beggín collectively lead gorí. Añí folana leader, añí national leader, añí global leader. Koumottú leader hoódde ibá koume hárottú basé de. Búlli uddúa leader tuli no fare. Onora mone raikko, búlli aré koumor leader tuli no fare. Búlli tuló de president tuli fare. Búlli tuló de MP tuli fare. Búlli tuló de council gura tuli fare. Yián tuáñra raijjot no hoó de. Búlli aré koumor leader tuli no fare. Keénge tule? Pablikor hátor maze zibáye zaga loibo, pablikor háte. Ar hotá zuba, ar India film maze zuba. O dil kiya kehta hai? Rohingyar dile keén gor? Rohingyar pablikor dilor maze ki asé? Ibá óibo de Rohingyar national leader. Bút goriyaré no óibo. Abar ibá hono rawat o kura no, ibá hono election goriyaré asé, ore zaibálla ekkán town or hono MP no, ekkán cóor or hono council kura no, búlli goríbálla. Americar maze to aijjó national leader nai, president asé de. National leader hoó de ibá, Indiar maze prime minister asé, national leader aijjó foijjonto uggúa asé, mane ki Mahatma Gandhi. Bangladecor maze uggúa accíl national leader, tar to ekka problem, crisis óiye, ekka gorbor óiye, aibo. Endilla Pakistanor maze yó asé national leader. Te añárattú ehón ín loi duadi goríbálla no, ehón añárattú gorá foredde Rohingyar suffering. Tóile Rohingyalla ki ki gorí raikké, ziín niki family business goríyaré suesso gorér, hoddin ottú, tar baade ere hoó no zaba, dóngco bettú hodún asé, hodún giya asé, hodún investment gorér, Hondilla hondilla factory kúliyaré mane Amerikar maze ehón de asé nuclear reactor gorér, iín onora fúnile de asé tongue biting and jaw dropping information óibo. Tañtte abar iín ehón coña goitté season nái. Onora zodi fúnte mone hoile, Sarme kuri táke maze the most world famous Rohingya nuclear scientist Mister Yasser Arafate abbar tuáñrare buzáibo. Íba eke family, íbare hone raikké eçé, íba kiyólla aiccé. Goto 13 tarík maze íba hoi félaiye. Zetará uththé tará fúinno, zetará no uçé itará. Tóile zetará niki family business loiyaré hoór, itará ere dor dir, tar baade de asé onorattú hoile añára register goró. Zedún register gorí de añára zodi 20 tarík maze borái no faille, aró uggúa duwá goijjúm, gorí baade añára niyalaiyum joint statement. Tar baade aññí no hoiyúm, íba kiyólla aiccé de asé, ar añárar secretary general íbare añára dhakki de no, íbare Congress e bút di tuille de. Doctor Anwar Sadek came to the Congress. We did not invite him to come here. Kiyólla aiccé hoóde íba hoibo. Kiyólla maincé elzam lagaile, iínoré no hoileó maincé to giya táibo. Toi tara zaibo, eddúr nei. Ar kada ziyán niki yián no hoiyum hoile hoó giyé, I'm sorry. Tar baade moderator one oinno zin panelist asé, añárar ARNC vice chairperson Dominara, tar baade secretary general, tar baade asé Deputy Secretary General One Muhammad Shuaib, tarare role do. Añáttu eddúr óile hoiyó iín, ar role no diyó, kiyólla beci ói giyói. Oinno de asé, añárar de asé, oinno de asé, mane tara leader ókkole hoibo. Cúkuriya. Ji, cúkuriya. Accá, arekkán sual yián asé de ki añí Doctor Anwar Sadek sábotte añí sual yián goijjóm de ki, ehón ARNC r chairperson e hoiyé de re, conference buli hoiyé ne eggúa iye hoiyé de asé. E conference iba ki loi óibo de, hon loi óibo de, hon tará camil óibo de, iba keéngori óibo de, yián ekka koume zainto sar yián ekka tuñí yián juab do na. Ji, beggúne cúkuriya Ansari sáb, sual goríballa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bái, wa alaikum salam. Dec bidecor modde zoto zagar modde asé, beggúnore ar salam ar muhabbot foóñsair. To, incállah, añí ekkana baiththí gorí ekkana age ekkana history hoi. History híba zette hoiyum, hétte tuáñr foila jawabor, sualor jawab faiba, ar tui ze sual goijjó, hé jawab tui incállah faiba buli añí aca gorir. To, añárar koum beca beci activist ókkol asé, beca beci murubbi ókkol asé, siyasatdar ókkol asé. Ehón ham beci maincé goijjé, no goré de no. Ham gorí gorí beci aiccé añárar koumolla, lekin success, success mane ki? Koumor maze ehón nuksan sára añí faida beci óite no dekí. Ei yián ekkana bafiyóre, añí tarik de ekkana bafi de, yián ki de, ki buli sai buli hoi, analyze gorí sai de hoó de, añára ettefak óiyore honodin beggúne ham no goré. Ei ettefak no óibar zoriya sira sira zedún maincé ham goijjé, kissú kissú ham óiye, lekin dhoóñr dhoóñr ham gín no, koum beci duk far, din din duk fani yián bari zargói aró. To ei yián bafiyóre añí nize baze añár to 20 bosór uore fonná foijjí, alhamdulillah, career banaiyí, to doctorate loiyí, nize company ó banaiyí, to añáttu popularity llai, namor llai, to bade wealth or llai, hono interest nai. Añáttu beggín asé already, alhamdulillah, Allah diyé. Añí hono popularity fala hono nabidde no. Añí Rohingya nize, ítallai zeddún elóm loiyí, ei elóm hásil goríyoró, ei elómor hamot lagaiyóro, koumollai keéngorí faida gorí faijjum buli hoiyóro, añí ei rastar mazé lami de. To lami baade, ei ettefake ham goríballa buli ekkán erada loiyí. Erada loiyóro saidde eçé, ar family buli no, saidde eçé añáráttu activism ham gorá fore, beci important. Lekin politically hon hon government ore, hon hon stakeholder ore, hon hon big body re, hundilla gorí diplomacy aníyoró koumor cánti faibálla buli ei political body híba lage. Ei íba zoriya añí ARNC bade cámil óiyi de. Ehón cámil óiyi de onno kiyó goillé cámil óitam. Mumike zaiyóre onno hono zodi kissú mani aitó sailé, hítare añí welcome, ekbar ham goríballa. Añár erada óiye de leader bonibálla yó no, kissú goríballa yó no, añár erada óiye de añí ham gorí zaiyum. Ítalla MP sáb zeéñtte aññí fúnidde, cúru halottú fúnidde, siyasot gorí gorí aiccé. Duwá presidentor fúañti mulakat gorí miting goijjé. Edún senatoror fúañti, continent by continent, edún siyasot gorí baade, saidde ki, híbattú beggúnottú beci experience asé. Añáttu endilla experience wala manúcottú mocuwara loiyóre ki ham gorá foredde añárar koumolla, e yián goríballa aññí laimmi de. Toh ehón añára ARNC zibá banaiyí, Congress. Ei ibár mazé slogan tuáñra beggúne foijjó, Facebook ot release gorá óiye. Hondilla buli hoilé, one voice, one community, uggúa koum ekottorot aiyóre, eklaf aiyóre, añára mumikká ek abas di, añárar koumolla ki lagedde. Ei yián faibálla buli aññí hamot gorí laimmi de. Toh alhamdulillah, incállah, añára ehón beci eçé kamiyabi óiye, ar beca beci organization ókkole, manúic ókkole añárar hañsé aiyóre, añárar fúañti camil óiye, añárare hoóider, ar koumolla ki zorurot de. Toh ehón añára ei ze ham zibá gorír, híbar mazé interim buli hoiyé beggúnore, tuáñra beggúne fúinno, interim chairperson, interim secretary general, beggún interim. Interim kiyólla buli hoilé, añárar vision asíl de, ibá banaiyóre, platform ibá banaiyóre, zedún za ókkol asé, elomdar ókkol asé, zedún mani talent ókkol asé, zedún activist ókkol asé, hítara beggún aiyóre, ekottorot óiyóre, beggúne miliyóre, ei platform ibáre mumikká loi zaibálla. Ítalla añára beggúnor nam ot interim asé de. Honikka permanent no eçé. Añára executive pura body mazé beggún interim. Ítalla aññí nize baze beggúnore dawot diyí. Añár fúañti honikkar fúañti honó dilla honó mamela nái historically. Aññí honikkar fúañti honó dilla mani honó organization mazé, honó conference mazé honó dilla tackle no. Aññí eggúa saf dil loiyóre accí de ki? No, aññí yián kucíc goijjúm. Ettefak gorí koumolla ham gorí, koumolla ki gorá foredde yián nelaiyóre, haré théla foredde, hon government théla foredde, hon organization théla foredde. Ei hín tuáñra beggún murubbi ókkolottu mocuwara loiyóre, añára ham goittó laimmi de. Añárar to talent asé, elóm asé, añára ham gorí zani. Lekin experience zitarattú asé, hítara beggúnor mataiyóre añára ekkán ham goittó sailam de. Aijjó gorír, añára gorí zaiyum ó. Koumolla kurbani ziyán time dir, yián añára gorí zaiyum incállah. Toh yián honó family matter ó no, yián koumor mamela, koumor mamela. Añára dilla zodi elomdar ókkole zodi elóm faiyóre zodi dec bidec world stage or mazé zodi speech diyóre, hár uggúa executive body r mazé zodi edún camil ói fare, zodi koumolla zodi kessú gorí no faille, añárar elómor honó mani nái. Ítalla ham goríbolla laimmi de. Zattú experience asé, híbattú mocuwara loiyóre ham goríbolla laimmi de ítalla, incállah. Toh ehón añárar ki buli hoilé, one body, one voice gorí de héçe. Héçe zodi zibá erada asé, híba zibá areggúa conference buli nam kúille, hítarattú same erada. Toh añár sual óilde, añára beggún zodi ettefak óiyore zodi ham goittó sailé, endilla ekkán ekkurilla nam, ekkurilla logo di, endilla gorí baade ki añárar koum ki aró united ór, naki sira ór? Yá tuáñra Rohingya bái boin, youth ókkol, yá tuáñra báfi sógoi. Age honán aiccé, baade honán aiccé, yián endilla goijjé de yián ki ettefak ór naki sira ór de? Yián ki báfi sógoi. Añáttu yián tuáñrare buzái diya no foribó. Añárar MP sábe alhamdulillah cúndor lomba gorí buzái diyé. Toh ehón añára zibá tui sual goijjó conference or babote. Yián óilde añárar Congress or fottú policy ókkol government or sáte deal gorí baade, toh baade añárar council or mazé hín añára beggín implement goríballa buli añárattú tinnúa body zibá buzái diyé MP sábe, híba goijjó. Ji. Ar conference óiye de, mani añára uggúa endilla uggúa event goijjum, zera hár uggúa activist hoó, siyasatdari hoó, murubbi hoó, individual hoó, beggúnore dawat di, añára ek, ze honó decor mazé, zera asán maincólla, ek kufati óiyore, añára ki ki ham goijjí, ki ki ham gorá foribó, koumolla goille ki gom óibo, ei yián añára beggún ek fuare boiyore, yián añára brainstorm gorí, hone ki zimma loibo, yián goríyore, añára mumikká age bálla buli ei conference ibá, añára incállah erada goijjí. Híba mumikká aiyér, beggúnore dawat diyó zaibo. Toh arekkán, ekkán extra ekkán hotá hoi. Añí kissúkkán hoilé, mani golot hoilé beggún añáre maf gorí dibo buli acá gorí. Añár ziyán sáf erada accíl, ekku sáte ettefak óiyore ham goríballa buli, yián añáttu aijjó asé. Ehón añár fúañti honikka zendilla hoilam friction nai, hono problem nai, kessú nai añár fúañti honikkar fúañti. Añí háli ekku hamala nami de, ham goríballa, koumolla, koumor faidalla. Añí aijjó beggúnore request gorí de, zendilla gorí fari, añára beggún ekottor ói. Añára zedún talent ókkol asé, báfi sógoi. Añára zedún talent, añára ek fúañr ói faille, añárar koum ibá hondilla powerful óibo de. Yián añára ehón háli hábot deki de aijjó yián. Aijjó yián no aiyé ettefak óiyoró. Lekin añárattú koumottú yián gorá foribó. Añárar koumor faidalla ettefak ówa foribó. Plan ore implement gorá foribó. Incállah, añára beggún ham gorí zaiyum. Honó dilla boundary aile, ei boundary yiánore añára stop óite no diyum. Becabek youth ókkol online or modde beci salak, ítara beggún dekér, hone ki hoór, hone hondilla statement nelar, hone age nelar, hone fore nelar, in beggúne zane, beggúne salak, beggúne hoi fare. Social media world or modde, ehón technology world or modde, ehón hóbor subaibálla buli kessú zaga nai, beggúne zaner hín. Tó incállah, tuñí sual zan goijjó, añí acá gorí añí zuab di faijjí. Tuáñrttú zodi hono sual tákile ar hoi fariba, añí incállah zuab dibálla kucíc goijjum incállah. Ji, beci beci cúkuriya. Ar sual inor babute dur. Ehón UN or mazé ziba 2025 September 30 tarikor mazé ziba, hás gorí Rohingya koum edde Bormar hom abadi koum ókkololla dhoóñr gorí uggwá ijlas goríbo. Toi íbar mazé añára Rohingya koumor torfótti ki abas tulón saáre? Ehón to ek abas nilibár bodole ehón dui abas ói giyói, samne zaiyóre tin abas ói giyói. Ar abas ínoré uggwá goríbolla añárattú ki gorón saá? Giya añárar refugee camp ottu asé, añárar Vice President Daw Min Yar ók, ar noóile Deputy Secretary General Muhammad Shuaib Chomi ók, onora dunottu hono zon asé, dokela onora ground baijje asó de talla, onorattú ki lage de public ere? Añárar Sual yián baade añí keze golla buli giya buli. Giya dona, dona, dunu zone dona. Age de asé Daw Min Yar doni, tarfore de asé Ko Chomi dona, mane, añára fúni sai, incállah maincé fúni faribo. Ji, refugee camp ottú ziyán, zibá niki ere hasti dui zon asé, zibá uggwá interim or vice president two asé, ar uggwá deputy general secretary asé, tuáñra dunu zonottú ekkán yián sual goittó mone hoódde ki, Bangladecor refugee camp or mazé zibá election uggwá soler, íba ain kanun mozin zibá niki tará amolor mazé aner, íbar mazé honokkán perecani óit fare né, perecani zodi táile yián ki perecani? Ji, U Chomi. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Cúkuriya ze, ziyán one question goijjó, yián ehóno soler, ehón manúic ókkol yiánor uore am manúic, am public iri ze, am public ókkol yiánor mazé confusion ot asé. Zeilla niki Rohingya duniya agagura confusion ot fori giyói, añárar hás gorí unity no ónor duara, one voice no ónor duara, ediyó camp or mazé mamala in soler. Camp or mazé, camp ot yián añí kini gorí buzáibolla saidde, ziyán Bangladecor refugee camp asé, yián óilde international ekkán politics soledde ekkán zaga. Ekkán decor mazé Bangladec gura saile cúdu Bangladecor policy, Borma saile Bormar policy, America saile Americar policy. Yián refugee camp ziyán asé, yián óilde kul duniyar politics, kul duniyar humanitarian óite fottí ekkán soledde éilla ekkán zaga, e Bangladecor refugee camp yián. Te camp yiánor mazé hoto zone hoto dhakor, hoto ideology loi, hoto dhoikká haz ókkol gorer, manúic ókkolore confusion ot. Ekzonor hotá ekzone fúnte asanor sáte lululelle, asanor sáte accept gorí no. Endilla halotor mazé fori giyói. En time or mazé Bangladesh government só confusion or mazé asé fán lager añáttu. Te Bangladesh government e ze no interim ehón asé, iba yó beci mehnot goredde ere bútore. Ji. Mehénnot gorí ore añárar refugee camp or mazé óde óde uggúa ei professional báfe guñça fottí ekkán cizore manage gorí loi zai faribó de, endilla uggúa, ítara uggúa manúic tulibálla cesta gorér. Cesta gorér de ér bútore óde óde bútor maiddome. Ei election gorí ore. Election gorí bút gorí ore, yián goríbolla saádde, ér bútore ehón Bangladecor government e election commission banaiyé. Ei sai sai ore, óde óde habil habil fuain ókkol loi, manúic ókkol loi, experience asé de manúic loi. Giyar fore abar zai ore, ei youth ókkolottu, teacher part ottu, women part, religious part, endilla endilla manúic ókkol in sorkare collect gorédde. Toi am public e hono hoi no fare. Sorkare collect gorí, ér bútottu manúic unottu bút loibo. Toi bútor mazé nomination hare dibo hoddé yián aijó declare no ó, hoiyó no fare. Toi yiánor mazé manúic ókkol confusion ot asé. Bolke, bút dibolla zonore naki sorkari baárottu ziyán hóbor foóñsai diyé, ítara foijjonto aijó confusion ot de honnúa maincóre bút diyum de, bút diye de hon manúic un, hoddé yián declaration no ó de tolla, tará nize confusion or mazé asé. E tolla mainly Bangladecor bútor mamala yián, Bangladec mozogor ítara, Juda mo, Yusim mo yián, uottú ódode manúcore endilla gorí dahái gorér fán lage cesta gorér, but ere bútore ziyán asé yián hon añára am báfe hoibolla ki nái uá. Hoiyó no farir, yián hoibolla nái endilla. Toi endilla gorí ore bút ita soler. Toi aró Bangladec sorkare hoiyé de ki, meeting gorí, alada báfe meeting gorí, añára Cox's Bazar office or mazé, meeting or mazé, eddur hoiyé de, endu uggúa hode, Rohingya camp ottu añára leader basi uggúa group banai, íba international level foijjonto, yani September 23 tarík ekka UN conference óibo de high level or mazé, íbar mazé foijjonto endu ki di fedai, manúic di fedai ore, Rohingyar voice ore, one voice goríbolla, camp or maincóttu ki lage de yiánor buzáibolla tará zaibo. Ítarattú tasing gorí ore añára Rohingyar haz goríbolla, Rohingyar kene solution faiyum hoddé yiánolla gorí zaidde. Endilla ekkán tará hoi, ein oddo hoi de asé. Endilla Bangladecor ziyán government e ziyán policy asé, yián edde háttú añáralla ei cúndor, cúndor óile, cúndor yiánor mazé system zodi betalonor duara hono bec kom óire, manúic abar hono giyas zaibóre, yián ekkán sur insa asé, manúic ókkolottu am maincóttu beci issáttu fúna zadde yián. Tai bútor babote eddur riziya. Añí eddur loi manúic ókkole buzí faijjé buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beci beci cúkuriya. Ar 2 minit tákile ibar sual yián gorá zadde ki, camp or bútore zibá niki election or, election ókkolor in loi, ARNC Congress or ham ókkol loi borabor fán ya honó ekkán fozzan no fán hondilla gorón sa, hondilla amol gorón sa, hondilla ham gorón sa. Accá, Muhammad Shuaib sáb, one juab di faribá. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ji, cúkuriya. Añí aijja ziín niki live or mazé añárar ma báiyain ókkol, bóinain ókkol, zuúne niki añárar voice ore fúner. Añára beggúne, ARNC r beggúne añára mane one voice goríbolla gorí de endilla camp or mazé Bangladecor sorkar óite, Bangladecor community, NGO, INGO beggúne modot goríyore añárar peace anore saibolla buli hoi tará kucíc gorér. Te añárar camp or maiyafuain ókkole hoódde ki, añárattú zodi uggúa dec ere maincór beci issá hanor mazé di félaiye de ki, ICC court or mazé uggúa añára Rohingya di félaibolla buli vote goré, ere hoile maincór hanot ekkán hotá diye bec bák maiyafuainde hoódde. Te añára hotá hoité saidde ki, manúic ókkol zodi di félar dóile maiyafuaindor request óiye de, community r maincór request óiye de, añárattú elomdar manúic lagibo. Kiyólla añáráre Bormar mazé fonná goríbolla opportunity no dide, añárar bála bála document ókkol Mog ókkole, military ókkole añárattú zulum gorí loi félaiye. Hétolla añára ze court ot zaiyum zaiyum, elomdar manúic, añára beggún ettefakor sáte, añárar ARNC de ham gorédde, onorá ham gorédde indoi, ek kudilla mile fán, añára gura gura manúic ókkol, añára human right or babote ham gorédde zodi óile, añára nize no zani de tolla buli MP Sui Mong sáb tarár fúañti añára join óiyore, kessú idea ókkol faiyum, kessú learn cíki faijjum, community re sóiyi message san di faijjum de yíanolla buli, éilla elómdar ókkol, daidor kemfor mazé asé de éilla elómdar ókkol goríyeré, añárar community lla tuáñrar One Voice ot join ói baade, añárar community fura kemfolla ham gorá foribó hoiyeré, maiyafuain ókkole hoi aiccé. Assalamu alaikum. Ji, yíanor mazé hás gorí aññí ekkán add gorí de na. Kiyán goillé ze One Voice ó de ARNC r hás loiyóre yían hoddúr mil há, hoddúr sis yían. Añára tó hás gorí ARNC, Arakan Rohingya National Congress interim zennú asé, ibá already añárar Secretary General hoó diyé, chairperson hoó diyé interim area. Ibá óilde añárar Rohingya ókkole buzé de yai hoó de lofzó ibá, za gala hoilé hom buzé, yai hoó de lofzó ibá. Aññí ibá loi buzáibolla cesta gorí. Yai hoó de sis yían loiyóre. Añára ibá direct ekkán confirm mone zagói de yían fottí uggúa maincóttu buzí fara foribó. En óile ibár mazé fottí uggúa manúic aiyóre Sakahuáiyor mazé sóine gorí round table or mazé boi añára Rohingya One Voice ki lagedde, fottí uggúa organization e ziyán mission vision asé, añárar expectation ki, añára gorítte saidde ki, yíanoré share gorí, fottí zonor involve loi, éilla ekkán awaz, añárar zennúa niki ei UN conference or, añárar MP U Shwe Maung sábe hoi félaiye, already ettór ekkán historical or mazé sis no ówa, yían óibar mazé hodún UN or mazé, UN ottú struggle gora foijje, onora beci sattú zana táit fare. Mesal, China, oinno oinno dec ókkole, Russia, zeto dhoilla kengua ókkol goijjíl. Article by article ekkán ekkánore kengua gorí baade yó UN e ek din no, dui din no, bout din cesta gorí, vote ekbar no, duibar no, tinbar vote gorí, éilla ekkán Rohingyalla ekkán duniyar ekkán high level ottú Rohingyar ekkán sustainable solution faibolla gorédde zadde sis yíanor mazé Rohingyar voice zodi uggúa no ódde óile, Rohingyar idea zodi ek dhoilla ek dhoilla ódde óile, ideology bec kom óile, añára zodi aziya yó en mouka time ibár mazé zodi añára sira ói zargói de óile, Rohingyar kualor mazé, kual hoó de yían wá siribó de dur asé de. Rohingya koum duniyattú azi zaibó de dur asé de. Añára 70 bosór foijjonto no bonor duara, One Voice ói no faronor duara, aziya aite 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 genocide ken goijjé, genocide survivor. Aziya refugee camp or mazé arekzonor hár táiyore zindigi hañça forer. Yíanoré añára zodi aijjó buzíbolla cesta no gorí de óile, aijjó honnúa sóiyi manúic, honnúa main haz goríbo, íinoré tuwai añárattú haz gorí za foribó. Ére bútore aññí hodún haz no gorér, aññí goittó saidde noó. Beggúne haz gorér. Añárar haz success ken ór? No ódde óile main ekkán One Voice ói no faredde tollai. Añára One Voice óibolla ARNC round table ziyán asé, yíanor mazé ai, mani fottí zonor rai mocuwara loi, sekawain loi, zare ze tobka, sit loi hárahári, manúic ókkole hodin sit loi hárahári dedde. Sit loi hárahári yó noó, ze ziyánor layek, e mutabek éilla gorí zaiyóre, ARNC Congress, no, Arakan Rohingya National Congress asé, íba gorí, íbattú ekkán bála ekkán solution. Fura Rohingyar kainsa mare, Rohingyar future ore, mummike solalai zaibálla, añárar ARNC íbare gorá giyé de diya. En ódde óile Bangladecor ziyán, Bangladecor sorkare ede vote gorí ore, ítarar mainor mazé ziyán aiccé, vote gorí Rohingyare One Voice banaibálla cesta gorédde ri. Te noóile añárar ARNC r activity loi, ARNC r mission vision loi re, Bangladecor sorkare goittó sadde yián loi re añáttu sintu gorér fán lager. Mission vision. But haz loiyóre añárar activity loiyóre ebe hotá, duniyair mazé gale hoiyóre honókkan, gale hoi honó haz no, Allah une etta de biyai are. Ham ebe ham dahá de. Ham loiyóre ebe añárattú proof dahá foribó de. En óile añárar gal loiyóre dhoilla bodhoilla bout zone bout dhoronor hoibó. Ene añárattú mainly saá foribó de óilde hamor gán. Hamor gán aite añárar ARNC ttú zennúa round table hoiyóre sekawain hoiyóre goríbolla sar interim. Añárattú mainly buzá foribó de na, ebar thík gorí buzái di saidde. ARNC iba direct ói giyé de noó. Iba óilde interim. Interim or mazé onora beggúne aiyóre, fottí zone sóine gorí, fottí zone rai mocuwara di, Rohingyar future olla, Rohingya koumor ettefakilla, Rohingya koumor bála ekkán solution olla, rastalla, añí mocuwara diyóre, ze ze ziyánor layek position yián loi, ze ziyánor tabil, ei yián yián di, éilla gorí zaibo de uggwá ciz de ótolla, onora beggúne ARNC r mazé fúfong goríyore ham gorí zaiba buli acá gorí. En óile ede Bangladecor refugee camp or mazé yó zedún ki asé, añárar Rohingyar youth ókkol asé, Rohingyar activist ókkol asé, zune ham gorér Rohingyalla, añára de beggúlla duc marir, ikká duc marir, ikká duc marir, ikká duc marir, éilla ói zagói de ótolla, añára yó de ekkán bála ekkán round table or mazé ai, ARNC r fáñti mili, fottí zonor voice ore share gorí, fottí zonor ei ki mocuwara, rai mocuwara re share gorí, yiánottú ekkán bec maincé ekkán ziyán loi faisala loi, éilla gorí soli zaibo, soli zaibo de yián be Rohingya koumor ekkán ki óibo diya, solution ói zaibo de. Ótolla Rohingya camp or mazé zedún así, uníyo ótolla añára ARNC interim or round table or mazé ai, future or mazé añárar UN high level ot one voice ói faribálla. Camp or gún bade worldwide. Camp or gún añáttu beci óde yián guarantee di hoi faribo, camp or manúic eddur ki noó, hóraf de noó. Añárar zin bidecor manúic ettefak homonor duara, camp or bútore policy añí ar age hoiba yián international level policy soledde, diplomatic ki soledde ótolla mamela ín ói aiyé, añára ín face goridde zate zoto éilla dukkót así de. Te añára dukkót goríbolla ar somoi nai. Somoi fúrai giyói. Añára yá yó aiyí. Ehóno buzíbolla cesta gorí. Ar lamba somoi no loi, UN or ziyán high level or mazé añáralla opportunity ói aibó, yiánottú añára ekkán solution nelaibolla. Ziyán lowa fore, ziyán gora fore, fottí zone yián loi, añára to beggúne koumolla ham gorí hoi. Koumolla ham gora yián koumor bútore divide ór, koumor bútore nattefaki, koume hingsa gorer, koume niforot gorer, hóraf hóraf word ókkol estemal gorer. Yiánore añára kibábe dur goijjum hoddé, yiánore main or mazé aní, fottí zone ei ettefakir sáñte aiyóre ham gorí zaibo buli acá gorír. En óile añárar ei Ansari sáfor question óilde, añárar round table loi ARNC r Bangladecor ham loi mention mention beggín ekkuroilla no óileyo kessú kessú sinduku gorer. En óile añárar ARNC oddo fúfong gorí tarár loi zodi mili zuli ham gorí fari dile arekkán beci better solution neli fare fálla. Añáttu yián hoito mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zodi endilla zibá election gorer íba loi ARNC r zin no giya asé, ín loi zodi borabor no óile dec bidecor nozoror mazé age zaiyéne hondilla nuksan ókkol óit fare. Ji, assalamu alaikum. Ji, yián zodi borabor no óile, ARNC r mission, vision, yián to fottí zon to acceptable. Yiánor mazé hono aziya sira gorí, aziya position tuwar de yó noó, ekela goríbolla saar de yó noó, fura zindigi bór añára zin gorí aiccí, ínottu tinkán za loiyóre, lesson loi aijja 70 bosóror lesson ín loiyóre, muúmikká zaibolla saá de cíz yiánore fottí zonottú accept gorón za. Agor se, yián edde Bangladecor gán zodi añárattu zodi abaró zodi bec kom óiye de óile, ei rasta forok ói giyé de óile, ei Rohingya koum ibá lagatar duk faibo de, hosto faibo de, yiánor mazé be asé, ei solution ekkán, bála solution ekkán nelibo de, bout muckil óibo buli añí acá gorí. Kiyá repatriation or uore dabba goribo, endilla hoito sodiri. Ji, ji. Añárar yián óilde, issue óilde cúdu Bangladecor noó, international issue. Yián cúdu Bangladec ekkán yó solution nela faribo hoddé yián biccác gorá no za. Kiyá, beci deri foijjonto, lamba long somoi foijjonto mamala Rohingyar mamala yián face gorí aiyé de ótolla. En óile Bangladece húde duniyare hoódde ki, yián añár decor ekkánor ham noó, international or ham. Duniyaye ki goró ham gorí aiyó. En óile añárattu ARNC ttu yó duniyar loi mili, Bangladec loi mili, Rohingyar ekkán solution nelaibálla buli añárattu gorí za foribo buli acá gorí. No zadde óile, agor se, añára yiánore zodi different ideology loi bec kom ódde óile, añárattu nizore nize cóñço ói buzáibolla cesta gorá foribó. Ki, singek goríbolla cesta gorá foribó fottí uggwá maincór loi. Zehón ekkán ham, bála hamor mazé en ekkán probab asé, bála ham hoilé cúruttu kamiyab no, óito no de. Ek dhákottu cóitane, ar ek dhákottu ducmone, ar ek dhákottu oinno challenge ókkole, ín tin loi zamilat fore. Dhafe miyanore thekka thalele, Añára zodi theka theka kucíc gorí dóile, abar zodi añára yar age mesal email diye, añárar Secretary General office ottu email diye, hoiye, ítara no fune, abar do, abar do, añár mocora óilde. Endilla Bangladecor maze manúic asé, refugee camp ot asé, sorkari bairot asé, tarár loi negotiate gorí ANC ttu. Endilla buzáibolla cesta gorí, fottik gua maincóre zodi añára buzái aní faridde time asé de, iyanor maze óile cúndor óibo. Agor iso no faridde óile koumor bútore divide ói, fura koumor kanjama ki ói zaibo? Pes ói zaibo. Mani dream ziyan asé, youth ókkolor dream ziyan asé, youth ókkole hopeless, dreamless boni táikke de, iyanor maze añárattu kibábe añárar ei generation to generation mumika loi zai fari hoddé ziyan añára hono no bafidde óile, bafibolla hon asé, goribo hone. Honikka gorí no dibo, ótolla añárattu mainly iyanor maze cesta gorí mumika zaibolla buli, fottek zone añár torfóttu request gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Beci beci cukriya. Atti, Honorable MP Usha Mong, atti iyan solve goitto mone hoó de ki, UMA ehón de asé engage óiye de, inti añára ki hásil goron sa, añára ki hásil gorí faijjum, ar añára kamiyab óiyum né no óiyum, in ki loi andaz gorí faijjum añára? Macállah, one beci makul sual goijjó. Zeén naki añáttu dilor maze gurer. Ji, cukriya. Añára hotá hotá hoiya, Bangladecor maze aibe de ibá loi añára ANC bóle ekku dile óibo no hoó de yián. Yián kini gorí age hoi. Añára fuler cúrut hoiban añárar ANC r Tui mone hoó de, añárar ANC óile ehón confuse manúic óibo. Añárar ANC hoó de, ete confusion beci óiye de, sorry. Arakan Rohingya National Congress Interim. Añára de ze Shuaib sábe hoiban, añára temporary, permanent no. Permanent kessú zodi koumor mocuwara loi no goille engoli ben sol. Añára goittám saidde ki buli hoile, Rohingyattú ki lagedde? To Rohingya hoile Rohingya sirif giyan no, ete ekkán confusion óibo. Ki hoór? Hoór decor bútore IDP, decor baáre asé de refugee, hoór diaspora. Diaspora ekkán añí tuáñra ekkán clear gorí. Yián zodi onora accept gorí no faille, añár loi abbá de asé. Sir, me incállah añí háliya life or maze aiccúm. Onora beggúnore dod diya giyé. Ere óiti fare añí kissú manúicore góliyare sual gorí faillám. Añáre uldha sual gorí faribó. Uldha sual gorar maze añí juab di faille koumolla faida óibo. Tar bade Mogor ekkán be, nainge maze yence mu asé, politely. Zain sain goille, ere Facebook o social media maze leké de asé ba. Mana Facebook fairar, keén goró buli ar. Mogor siyasi buzé de, sobbita manúic honodin no gore, kessú asé. Endilla zodi kessú zodi aile, to añárar de asé secretary ottu ibare remove gora zaibo, ar zindigi bhor añára ere gori no faribo. Mogor zindilla sensitive, zindilla issue de sual goille beggín juab di zaiyum. Ekkán be asé de mane añárattú ki, please don't be abusive. Honikkattú hók nai de, uggúa maincé ar uggúa maincóre galali gorí fella, onniyai gorí fella, ijjot bejjot gorí fella, yián óilde ki añárar musolmanor ek lombor sikem buli buzí raik. Mogor no mane de dehá zar. Beci se macállah sobbita, beci bála, mogor kessú asé. Eta asé, arekkán asé ba, beci ar nocco gore de. Ere Bangalir abas uggúa ere asé, añáre ar nocco gore de, gura 2-3 bosór óiye. 1700 bar de asé, añí block goijjí, 1800 bar goli aiyér. Tóile etolla ekkán jabiya hoi diba, ziba naki Bangalir abas hoór, Rohingyar abas hoór de duniyar maze añára furar maze dere, iba abbar are Rohingya loi Bangali loi miyai ar cúk de gorór. Tóile Bangalir abas de eta baraiye hoile, no doubt, añárar secretary dóre hoó zar, remove him right away. Bála hotá ekkán no hoó. Hoó fán lage, maincé ijjot gore, bejjot gore, ki hoó, ki hoó, óto no faiba. Example hoi diba. Mane beggín hono Bangalir abas no, beci se Rohingyar abas ó. En Rohingyar musibot maze uggúa iba Bangalir abas hoiyére, de asé hoór, ite iba endilla hoónor zoriya, añára Bangladecot de asé Bangali bái endilla uddúa mane ekkán giya hoór. Yián ekkán añí jabe monottú hoi diba, añí de háilla laggúa, life or babote. Te ehón de ze refugee lla ókkole ki saádde yián. Ere bútore abala refugee hoó de uggúa word, ar uggúa IDP hoó de word. IDP mane internally displaced person, decor bútore. Zehón Rangunor maze zeddún Rohingya foóñiccé, beggín IDP. Sirif Sakki fara gín IDP no, Foktur gín IDP no. Dec ekkánor bútore táki, nizor górot farat táki aní fare are, arekkán zagat za foijje. Kemp maze táile táibo, no táile no táibo. Kemp óilde IDP kemp óibo de. Te Rangunor maze kemp no tákile beggín IDP. They are internally displaced person. Yá uggwá category. Ar hodún IDP no, zar górot te asé. Honnín? E Rangun Mandalay asé de. Ar gín Arkan maze, zin Arkan córe maze asé, hósor maze, beci hissá manúic IDP. Kessú nizor farattá zagat IDP óiye, cóor ekkanottú Arkan óiye, gura Arkanottú Rangun aiccé. Everyone is IDP. Tóile ibá uggwá asé terminology. Ar uggwá refugee. Refugee hoó de ibá Bangladecor maze giyé refugee, Malaysiar maze refugee, Indiar maze refugee, Indonesiar refugee, New Zealand, Norway no refugee. Refugee hono giya no yián. Kiyólla añára maincóttu búl óibo. Ebade ar uggwá word beci confuse. Ki buli hoilé diaspora. To kessú maincé kitare diaspora hoó de, goto 6 tarikor round table or maze uggwá añárar camp or uggwá de asé beci mahan, uggwá juwan, uggwá youth leader e hotá ekkán hoiyé. Hoó de añárar camp or maze edún nattefaki de hoó de, onora diaspora maze asé de hoó de, itara hoó de nattefaki gorédde. Te añí juab di, baade giya, thík asé, diaspora inore zodi, añí diaspora mani hoiyum ni, diaspora itara zodi tuáñrare nattefak goille, tuáñra no loiyó no hotá in. Kiyólla nattefak gorí den hoi faijjé de ba? Nattefak gorí den hoi no faille de ba, kosur nai. Nattefak gorí den zani funi baade zodi, nattefak hotá inore funile, you will be responsible. Kiyólla nattefak gorí de one zainno de ba. Anjanor maze hono mamela nai. To yiáno tará kenza cari no. Arkán ki asé hoilé diaspora. Diaspora hoó de ibá Bormar dec, Arkan, Borma, yián baade Naf doijjar fuan mazor fozin dake, Bormar Bangkok or ore, Kachin Pidor ore, zibá niki Bormar map or baare zedún manúic asé, including Rohingya refugee, ki America, ki England, ki Australia, ki Africa, ki Saudi Arab, ki UAE. Everybody is diaspora. Tóile añára zodi koumor ettefak saile, añí ettefak hotá de, ekkán hotá añára no hoiyum, tuáñra diaspora, añára refugee no, ere keén goror, ere aiyó na, tar baade mani de asé, añára refugee duk far, en no. We Rohingya one. Decor bútore asé de ibá, situation loi forok de IDP, edde non IDP ya, regular. Baare asé de refugee asé, ar refugee hodún de asé zagar maze accíl, kintu kessú arkán decor maze better life or loi, security reason or reason loi. Óileyo itarare refugee hísabe manilo. Ar uggwá category asé de refugee no, tar baade IDP no, ibar asylee buli hoó. Zibá hás gorí añí óibi, añí hono refugee camp ot hono no zai, giya no gorí. Añí de asé ere, Bormar maze tohón 2015 maze búrot tíaito no de, fura koumore de asé marum gorí félaiye. Yiánor babote State Department, White House, tar baade Congress or Tom Lendon Human Rights Commission, yar baade New York or maze de IPPF, de asé third convention, first Norway, second Berlin, third New York accíl. Ere hotá hoibálla dor diye, tar baade ei hísabe de asé mane aiccí ba. Añí baade yar agor dóra Bormar government ottu añálla agatá asé tálla, decor bútore añí de kessú no goré, baáre zehón aiccí, añí Bormar decor bútore zai no fari fán, nanan kisíma karwai gorí, ín zane Bormai. Ín Borma ókkole biccác no goijjé, zehón tará uore aiccé, ítara do, U Shwe Maung o hurung a piyora ibe, accá rote mui unyebu. Condro kuran kenza oro ma nale babe. Tau me mare, shiko bare, condro ko khun labe ba, chamaro ko khun labe ba. Ei dun maf saite, maf sarare, maf dite dite, maf dite dite, ar Messenger, WhatsApp dase giyo giyo. Kiyólla buli hoile, nizor matá uore zehón musibot aiccé, ei Borma military iba hondilla kuruk. Tará ottu giyé. Rohingyare gorót diya, hoi no fare, no, itara foreigner, falana, dosana, añára Borma enta aijjé. To, toi en huji buli are siyasot no fura, musibot bazile ekka beggún en hoba. Ki gore sabur bodiri. Tóile ebela, ya indila zehón mamela ói giyói, añí de asé ar zai no fari are, gile, gile hon ar dorai de no. Añí doraitám buli are 1980 dóra cúru gorí, 2015 foijjonto za goijjí, Hono eéñte mouk óiye, eéñte 2010 elekcon óiye, eéñte giyói eén no. 1980 dara ki gorí aiccí, keén gorí aiccí hoódde biya. Koumor baste. Yá baade yó nengere paati óil meyu pare. Cóna mapau. Añí zodi endilla nengeye yimenje, nengeye ana yugutam, ta thongu ya kuzi ma pama be ya kella. Añí 88 er maze ziba naki añára Yakhain Piyene Northern Arakan State Student Union goijjílam. Íba gorí baade sirif union no, 6 mac añára hókumot goijjí. Mog, Samua, Murung, Rohingya, beggúnore cánti diye, alhamdulillah. Beggúnore aze problem no, mane kella Burma military beci giya goróra. Tóile endilla ai baade ede añára zehón ede baáre aiccí inti giya óiye, zai no fare fán, bout dikka karwai goijjí. Te añáttu ekkán dhoóñr faisala diya foijjé. Ki añí ehón Bormat zaiyum, Bormat no zaiyum. Añí 50 maincór loiyaré, añáttu senior consult goijjí. Añí de, añí Bormar duniyar maze añí no dorai de íba Bormar government. Aró no dorai de íba Bormar military. Aró no dorai de íba Mog. Zedún asé, añí sirif dorai de, muhábbot gorí de, dorai de sirif Allaré, honikka no dorai. Mogor siyasot hísabe de asé, kessú gorá fore de asé. Toi añáre ítara ki gorí faribó hoóde no, tuñí no aiccó. Tuñí ailé hoóde, añára tuáñre hárai felaiyum. Airporttú górot zaibolla hoóde cómot no faiba. Mari felaibo hoóde. Ar hás hás manúic, DHRP party, NDPD party, endilla de asé, tarár leader ókkol beggún hoóde ki, please hoóde don't come. Añí de, añí ene kene felai diyum. Ar ektor political career. Hoóde no, ehón Bormat hoóde siyasi mori giyói. Ede añí baade yó, jane basi rakíle bout cúkuriya, siyasi hoóde death. Añí de, añí to ba jane basi tái baade zodi koumolla siyasi gorí maille de, añí de yá de, añí de double death. Tóile añí Bormat zaiyaré mari felai de ba mori zaibói. Ehón faisala Allar. No mari basi tákile, siyasot goittó no dile, koumolla goittó no dile, yá de duibar moijjum. Tóile duibar no mori, ebbar aní mori baade, baáre tákiyaré, za koumolla gorá forer, gorí zani, zan contract gola ze, beggún gorí zai gorí, faisala loiyaré, tákiyaré, nangiyaré kolum kuwa hodiri. Te añí aijjó nangiyaré kolum kuwa. 10 bosór óiye, añáttu green card ó nai, Amerikar passport ó nai, Amerikar citizen ó no. Oinno kintu hoiddé, añár gañí hoiddé ba. Kiyólla no hoddé yián, kiyólla aijjó añí green card no loi, kiyólla aijjó giya no loi, green card loi fare. Green card hono beci dhoóñr ciz no. Green card hoóde Amerikar name tará uan táke de, nangen krata me punta lame, Bormar kanun loi hoile FRC card. Te FRC card dóri te hono right nai baade musibot uan. Mogor Amerikar maze zedukkún FRC card, ar ruaite green card, card dóri ar kimot de right asé, Bormar decot tará de right nai. Forok uan. Dec forok óile system forok. Tóile añáttu ekkán moksud asé, yián onora dekíba sóke. Yián onora raijja hoiddé hono din no hoi, category hoiddé ba. Toi íbare hoóde ki asylum buli hoó. Asylum maze nanan kisím asé, hoóde refugee boniyaré, third country ttu aiyaré, aiccé de, ítarare asylum no hoó, ítarare hoóde refugee resettlement. Añára íba refugee resettlement no, asylum mogor law uggúa. Tuñí mone hoilé refugee ore resettle goró, asylum ó, zendilla goriba goró, zendilla aiba ó, ín beggín ekku dilla. Amerikar nozoror maze same right, same privilege, same de asé thought. Mogor ekkán ki mamala asé hoilé, refugee ye benefit fa, ere forok asé ekkán. Asylum ye benefit no fa. Benefit hoóde ki? Benefit or mani dóro hókumotottú ziín naki, mani, tará ham foros gorí no fariyaré, hodún moto asé, hodún de asé, bout kiyá de asé, de asé, dabai ocúk goríballa ín asé ba. Toi ín benefit de asé fa, yá yó zitará naki ham foros abbar gorí fare, tará benefit íba abar no fa. Zitará de zorurot óiye íba. Toi mogor asylum hoóde category maze kissú no de. Te ítara hoóde ki tuáñra hono duk faiyaré aiccó de no, nangere, mani tuáñra te agoijjé de, o, yayi kolum dabo, endilla ariba. Íba, í yayi be. Te añí hámica age lekítam, añí hoóde asé ki, yayi ketta. Asylum or mani do yayi. Resettle or mani yayi no. Toi yián de asé, hoóde immigration law ttú hoó foredde, kiyólla buli hoilé, category buzí faillám. Manúic uggúa dóro Bangladesh, Malaysia, Nauru ttú aiccé, Ítara aái baade refugee loi aiccé, ek bosór baade green card loi no fare, no loi no fare. Hámaha lowa fore. No loile tuáñr one of the dui ói zaibo. Law asé uán. You must apply for the permanent residency. Inform óile green card ore. Kiyólla en hoile, ítarare Amerikar government e, ke zara hotá hoi no fari, I'm not sure. Amerikar government e ene de resettlement. Ítarare aní mottor no de age green card. Age ek bosór rakí. Rakí baade, ek bosór baade green card goríbolla apply goille tarare resettle gore. Toi tara green card ói giyói. Yiántu 4 bosór baade naingan tao. Tóile Amerikar maze manúic uggwá aái baade, refugee loi aiyó ók, asylum aiyó ók, bec maze lage de 5 bosór. Kiyólla refugee asylum ítaratte ek bosór lage de uá. Ek bosór ói giyói íbare hára di féle. Ar 4 bosór baade óile mane oinno category lage de ítarattu 5 bosór fura song gora fore. Tañí ehóno Amerikar refugee aibálla, asylum goríbolla yián hoóidde no. Iín beggín uggwá hoóidde turamura giya forok diriba. Mane ítara kiyólla aiccé hoódde. Tóile añára de zehón resettle goijjé de manúic no diya tálla, green card apply gorán mandatory no. Yián. Toi óito ar dilla óito, mandatory zehón no, no diyar mani asé, étalla añí apply no gorí. Tóile Amerikar maze political asylum hísabe 200 bosór tái fare. Ham gorí fare, citizen or dilla vote di no fare, yián baade green card loi, asylum loi, refugee loi, ekku dilla re tamsu maze, kissú bec kom nai. Citizen óile yó óde ekku dilla. Ki asé de? Sirif vote di fare de yián. Age vote di no fare. Toi añáttu ehón eçé Amerikar maze vote dibar loi ehón aiccé de no to. Zitara citizen, citizen no ói baade vote don crime no fare. Añárattú vote diya fore de Rohingyar. La, Bormar bútore, eçé no ówa. Toi étalla zendilla óibo beggún ekku dilla. Tóile ehón refugee, resettle, asylum, tar baade noóile asé family program, biya goijjé, bái boin raikké, baf mai raikké, iín óite Bangkok, Malaysia asé, iín óite ziín táibo tók goi, tar baade, de asé Bangladesh óite, iín beggún diaspora. According to Oxford Dictionary and Webster Dictionary meaning, diaspora mane decór manúic no. Tóile étalla añára aijja de cúru gorí aré, tuáñra diaspora, añára camp or, ar hodún hoóba, hóde añára Bangladecót aiccí de refugee, hóde Malaysia r ki. Sorry. Gom gom activist ókkole hoóde no. Añí mocuwara dir, please don't use that. Malaysia gín zendilla giyé, ítara suffering. Saudi Arab maze ziín giyé, iín o boro refugee, ítara hálot hondilla óile, zubanottú hoói no fare de. Kiyólla government beci sokto ba. Añára Myanmar maze iín o refugee. Beggín mosibot loi giyé de. Pakistan ot refugee, India ot refugee. Beci issá refugee. Decór baáre giyé de. Étalla añí folanar, añí Malaysiar, añí Nauru, añí Indiar, en no. Kiyólla añárar zibá ARNC r team or hotá hoóidde, añí honó Amerikar immigration or hotá hoóidde no. Uáñr Rohingya en goile, decór bútore baáre asé de iín o beggín Rohingya, bútore gín regular IDP, baáre gín beggín diaspora. Ducmon só, tará ki gorer? Bormaye ki gorer? Diaspora Borma loi, decór bútore loi aré link. Moge héen gorer, diaspora Mog beggín duniyair maze ekzone dollar dollar diba de, ek bosóre 10 million dollar de. Añára zedún naki asé, ere tuangor kualar giya gorir, fujola kualar, NGO bainar giya gorir, ekzone zodi 1 dollar ebbe gorib fai, tura more fuja zodi 100 dollar dile, Rohingya refugee camp or maze asé, ítarare help gori faribo. 10 to 20 million dollar. Yá maincé de din soñta gorer. Yá añárar maze añára de asé nuclear scientist Mister Yasser Arafat hoódde, hoódde añára hoódde insaf ore no zai. Insaf hoódde añára nize goijjum. Wonderful, mashallah, wonderful. Nuclear scientist hoódde bái, bái, nuclear no. Íba zehón nuclear banai faijje, yíanor mane ki? Critical thinking. Bábi fariba. Hoódde añára insaf, insaf hoódde hátte insaf. Añára insaf hone goribo de? Hoódde Rohingyar insaf, Rohingyattu gora foribo. Insafor ere añára no tuwai, insaf añárar muúntu aní ki gora forer? Number one. Number two, hoódde genocide ibár sabab ekkore hoódde ek lombor hátiyar óilde Rohingya dec banaibálla education, youth empowerment. Tar bade number three, duniyar maincóttu hoódde añárattu hoódde hána háibálla hoódde honó no, honó zimma nái. Añára Rohingyar culture asé. Family uggúaye foicá hoóre hamai, guccí liyaré hába hoóre bafe hamaiyaré. Yá añára edún Rohingyar de asé, income ókkol asé. Edún Rohingyalla furui ókkol asé. What are they doing? Ek mace zodi manúic iíne beggúne miliyaré 100 dollar, 100 dollar dile, onora báfi so. Hodún manúic asé Saudi Arobot, Malaysiat, añára baáre kemor maze asé 10 lak kela, tará beci nazuk. Kemor maze asé de 10 lak, yar baáre asé de kissú manúic hoó de 20 lak, kissú manúic hoó de 10 lak, aijjó figure nai, dóro 10 lak asé dóro. Kemor 10 lak asé de maincóre, kemor baáre asé de oinno, oinno zagar maze asé de 10 lake, ezzone uggúa uggúa dollar dile, kemor 10 lake, de asé 10 lak, de asé mane de asé ítara yó zodi faibo. Ar zodi ezzone zodi 800, 800 tiañ dile, ítara ezzone 800 tiañ faibo. Ezzone zodi 100 dollar uggúa tiañ dile, tará mace 100 dollar faibo. Ar 800 tiañ, 100 tiañ, 60 tiañ, engoriyaré hodún eçé Amerikar, oçé State Department zai baade, ei 15, hodún tará magere UN e no der, abar Amerikaye budget hári félaiye. Amerikaye hoiba, añára hoóde duniyar maincóre beggúnore hába félai zimma nai. Modot goijjé, modot goijjé de. Toi modot goijjé de goijjé, ehón no gorér. Ehón crisis óiye. Yián añára báfir. Toi nuclear scientist de asé, Mister Arafat hoódde hondilla, Rohingyare, Rohingya koume hábai fare de. Endilla uggúa hoódde goijjum, ar hoódde board of director hoódde diba de, ar hoódde charity gorí ar hoódde goijjum, ek lombor education, dui lombor food, tar baade tin lombor ekkán hoiyé. Yián de asé ehón eçé hoilé gom nor. Tin lombor ki hoiyé, ekkánoré hoóiye ki hoiyé? Insáf kella hoóde engori har zaiba, har insáf hone goríbo, duniyar maze insáf de nai. Hoóde Rohingyar insáf Rohingyattu gora foribó de. Rohingyar tará imattú gora foribó. Etolla to aijja ekkán añára de asé, yián tiya elan gorir, meherbani gorí copy no goijjó. Copy goille nokoli óiba, asóle ham goró. Rohingyar asé, Rohingyar bóle añára ARNC r Congress member or bare Congress e faisala goijjé de, we will establish very soon the Rohingya Tribunal. Rohingyar koum. ICJ hoñtté goríbo. Tar baade goríbo tará bála asé, yián gorók. Tar baade giyai goríbo, ICJ hoñtté goríbo. Argentina ye hoñtté warrant niyalaibo, soñta goró. Ino benefit. Argentina ye kúb bála, ICC yó bála, ICJ yó bála, ake Germany no aiyé. Te aijja añí tuáñrare elan gorir, ICJ r court or maze zare zare goba no lo. Ar zete goba diye diye, incállah, añí Washington zaiyóre 7 din 7 rait tákiyóre giyó loi, ítara orani goi sairgó ukil. Mouka óile, incállah, summa incállah, video camera loiyóre ICJ r court, ICJ r court or maze añí zai fari no fari, hotá nai, hoibi nai, kiyólla yián onorare hoiyum, kiyólla añáttu kanun mana fore. Mogor ICJ r court, Argentina ye dakile Argentina court. Mogor añí ziyán niki testimonial di, onora añí hobata óiye bóle fúnile, IIMM r ukile hoiyé de añára orani óigoi, endilla hoiyé de statement añára din di lon no bái. Añí de no, aró asé, tuáñra orani óile no hoiyé de. Hoiyé de no hoiyó, meherbani, please. Hé, engori hótom goijjé, ói mala 100 tana goijjé mala lage, kitab bana goijjé. Abba añára 2 mas bade fursot loi, hoó de tuáñtte abba concern lager, ICJ maze dibálla razi óiye né? Razi, razi óile sign do. Digital signature. Second time ore ebbar di. Hoó de ICC dibálla razi óiye né? Razi óiye, sign do. Argentina dibálla razi óiye né? Razi óiye, sign do. Yián añí añárar gura bái Kuthung Gengere dó hoilam fala fore gi. Hoile hoi diya andaze óibo, mogor añí fon goijjilam. Fon beci no dóro bang, beci duwa di interview loiyóre ar bái bái. He's very busy. Rohingya manúic dó toi bette interview la beci giya mane gore. Bála yián interview gori faile ase, it's good one. Añí hoilam fala gen. Ere yo añí list di, ar gua ajo no dor tribunal, Germany, ere yo di. Di de dui dilla ase, tuke secret diba? Naki eñte dase lekiyóre diba? Naki on camera diba? Añí de añára zodi secret liya boille goba, habor loi diya boille no, no raikko are. Ar live ot ekka dekci ki bole, with on camera video. Añí goba dim. Kiyólla buli hoile, 2011 dóra cúru goriba, ere bole tha goriba. 2011r Agottú de aiccé de manúic to gowa no loibo. Kessú manúic asé, ita zitara niki 2011 baade ere aiccé, itarattú gowa loibo. Yar age aiccé din, noóile 2012 ma ya ói de itarattú gowa no loibo. To gowa gorí yare yale forok on. To añí de asé endilla gorí yare goijjum buli yare di. To iín ki buli hoile Argentina hoile ho, ICC, ICJ, iín bála, iín gora forde cis. To aijja ekkán onora añí noiya hotá hoi, hotá beci hobor ora, haillalla baki rakile gom lagen. E duniyar maze Bormar government ore mot diba maze balla, inshallah, alhamdulillah. Duniyar maze de asé Fulesur maze honikka no ho, OIC ttu idea nai. Zettót niki OIC secretary zedin aiccé, raitor nicir Shwe Pyi No Hotel, Golden Palace Hotel, Naypyidaw. 2013 no 14 hotá nai. Dunja goijjé de meeting bade appoye. Raitor nicir maze Secretary General OIC loi ailiyore 3.5 gonta. Ere bútore goli balla Bormar thaule kengori pass gori hoddin dila. Gari bára do 5 lak tiya diya foijje. Ar uggwá friend e ar gari gan loi diye. My friend, thank you so much. Kiyólla duniyar maze cúkuriya hoó diba beci hoó bare. Añára Rohingya te beci cúkuriya hom. Eddine faitte tin bar sair bar onora cúkuriya goro. Ebbe goriba no táile Allar cúkuriya goro. E cúkuriya yíane will help you, your mental health or your mindset. Ere zai baade hoiyé de, ere bout hotá hoiyé, lamba hotá hoitam no sai. Iba hoó de, "Tui ya ki gora horódde? Ekkán ham goro." E Borma government iba ye añí faiyí de yían, añí faiyí de, añí hono beci salak óiye de ukil bole na, I'm not a lawyer. I'm not a lawyer. Mogor añár zihonor maze law asé, añár baf de asé criminal police officer de ba. I have in my gene, but by profession I'm not a lawyer. Te añí hoódde ekkán ham goille gom óibo Allah. Hoódde ki? Añí hoódde 78 or maze bole añárar maincóre kiyólla loiye wapes dua di gorí zaiyare President Zia Rahman ye hoói no tore, negun duñr diye de ere maincóre de hoói no fare, gúmottú no uçé. Kiyólla loiye buli hoile, yián añí fusár loi. Borma parliament or maze open juab no de. Hoitte rastro maze giyó aiccé, Markúdor ainno fañtterat táigoi. 90 maze giyé aiccó ainne, tase tara agor no ané. Tuáñrare Borma decóttu hoiba de ainno. Taá sual diye de hol sual. Itara Borma decóttu noóile ainno kiya? Ainile Nainga de ekkán no dór kiya? No dile ainno kiya? Tor ainte hon óiye? Yá ka no ho? Yá hoite buli faisala nile to. Soman bole juab no de. Ar tiyar maze asé de, ar tebelor maze asé. In written. Parliamentor maze sual goille, minister ókkole aiyóre juab di fare, by law. Time nai hoiyóre, noóile naingan dol hoibe hoiyóre, de, añáre juab hín diye de ki diye ne? Naingan dol tul hoibe, il hoibe, poucha baga. Ki den, tei den. Sualor juab, fusale de añí, juab diye, MP gore, yián bole bare hoile tei den. Te etolla zani fúniyore ere mori gile ham no to. Etolla ere aiyóre ICJ maze di. ICJ zitara naki double double mar ukil ókkole fujiye tara siyar hotá, añára hotá, inda hotá lor no pai. Ere leké de, añí furan hotá hoi diba. Professor S M Gudure ki hoi yián hoi diba. Hotá yián maze. Aijja añí Borma government ore fusár loi, ya, parliament or maze question fusár loi, lekiyare, juab no diyare, habor loi diye, no hoiye mana goijje. Ere ki lekke engole, ki juab diye engole, Khin Ye de Koko. Khin Ye hoódde immigration minister, Koko hoódde iba dudiya bucuk ji fangla iba, yes. Koko hoódde iba. In onora tammain lekó. Rohingya tammain lekó duniyar maze nai. In Rohingya history hoódde onora. In Ushe Mongor hotá hoódde no, MP r hotá hoódde no. This is Rohingya history. Do you agree with me? Who is going to write my history? My history is not mine. Añí hoile, by profession, I am mechanical engineer. By profession, I am software network engineer. I got degree from UK. By profession, I am the software engineer, network engineer. Górot boi táikere ham gorí de. Edún giyallan zorurot no. Kiyólla hoir buli hoile onora bezar no óiyo. Koumore besi háibar laggo hoóde ANC banaiyé de niki? Itará juab der duwa. Beci beci giya gore. Tui itará juab di de. Koumore besi hone hár no hár, añí aijjó hoir fari. Besi fare de no fare. Mogor añár organization ot dua goijjé de UN ottu hoiyóre bola de goijjé de, more UN or OSHA r commissioner office ottu hoóde, tuáñttu hoóde uçá foribó de, tuñí hoóde ebar register goró. Tó baade aññí de rejistar gorí de, eçé de giya goittó hotá hoiyé laibo. E more bola zuri gorá faiyé de, biccác goijjó, yá mui no goram. Yá gobá asé yá. Doctor Anwar sáb, if I'm wrong, please correct me. Íba hoódde, "Uncle, mui tuáñre gorí diyum," hoódde, "mottú 3 minit laibo de." Mui yó zanom, mottú goittó mane hoódde. Hoódde, "Yían no goillé UN or meeting ot uçíballa, you cannot register." Eçé political loi no fare. Eçé NGO loi fare de. Tóile aññí zibá niki aijja logo diyé, onorá deháiba, íba ehón AIPA coña gorí de no. Hotá yían hoibélla. AIPA, AIPH, íba loiyaré UN ot meeting uçí, ARNC e ziín ehón gorér, añára Congress e íin loiyaré, tar baade beggún loi mili añárar báiyain, dhoóñr cóñço boro murubbi, e cisán goríballa. Toi e sulam masjid asé, yián ek sáto. Ebela aññí one abbar hoi furai di. Toi Professor Ehsan Gudure hoidde hondilla añáre kiñi de kokoiye jointly di. Hóde hoitta rastro maijjé hóde añára tuáñrare ainnilam de, decótte de tela ainni de no. This is a tongue biting and jaw dropping information. Onora honodin añátte hoó no de amar lagen bái, on public. Hóde e sulam maijjé hóde Borma beci weak military. Hátiyar beci hom. Tar baade guli yó nái hóde, Germany ttú kina fore. Hóde OIC hóde beci powerful. Decó beci. Betalle óile hóde, añára nengendo, cóu cana ódde hóde, yián ódde hóde musolman decó zaibi. Iín aññí hoiddé hotá no, kiñi de koko, lawaka winji de, PDA winji de, dunuzone miliyaré more juab diyé de. Étalla hóde añára ainní de manúic únore. Decótta no, ítarare hóde añára hóde, ami ede ne time ken diyé de no ne. Rohingya bole, Arkanor zominor maze bole permanent resident. Green card holder. Foreigner ekkán nam. Green card holder mani permanent mani foreigner loi kudilla. Étalla, tar baade, hóde ítara hóde naingan tan no, mogor hóde ubidde ya zare diya fore, tare diyum. Iín baade ar hotá asé, aññí no hoiyum, uán bo hoi diba. Aññí de añáre Borma minister duwa endilla juab diyé, tóile arekka dai point note goijjí. OIC re doraiyaré manúic ainní de buli. Tóile tuáñrattú kessú ya power asé. Aññí de ya no dora buli ítara. Kiyólla? Ya bole ítarattú hátiyar beci ói giyói. Nuclear de fai buli hoór, no hoór de aijjó. Tar baade uin asé hoór, force beci ói giyói. Hóde dam, me chau dobo hóde. OIC go, do Bormar time do, chau siya, chau siyo. Bormar hotá ar no, Bormar hotá. To étalla forma no gorór ya. Ó, hóde buzi faijjó. To ya keén gorá foré? Ekkán ham goró na. Tuáñrar OIC ttú ki gorí fare hóde ekkán tará lesson do. Ki ditam hóde tuáñrar idea ki? Aññí de ekkán goríballa rasta asé, ítara beci aam ói giyói. Maincóre kura suddur giya gorér. Ítarare international law loiyaré, moddiba madi, age de Nuremberg koñu accíl, ze koñu ók, ítarare tuli, tarare ze fáñci dila ze dina faile dua, zetto mane niki tarare genocide, atrocity crime loiyaré mani de asé international law loiyaré moddiba madi zehón lotkai felibo, e moddiba madi bella aññí buzi deki añáratte beci million million tiañ lage. Point to be noted. Ekkán moddiba gorí bella 1 million e kula. Kiyólla hoine? Uggúa ukil dua 3 million no fele. Webembo na senjembo ba. Uggúa ukil dua 3 million no faile no lo. Ar Amerikar maze gura gura moddiba dua tuáñgor maze dile, 5 lak, 7 lak, 8 lak no dile, tuáñr ambu no loibo iba. Bormat óile 10 lak, baáre óile 1 million ekku dile be, rate uggúa be, lak uggúa be, tiañ forok giyé de. Tóile bela, edún tiañ añára Rohingya hoçé faiyum? Tóile hóde ya, hóde sun ki hóde sodde? Ítarare tuáñra moddiba mado. Keéngori bañdibo, ki loi bañdibo, keén gora forer, aññí lawyer no de, aññí no zani ni. Onora zehón OIC r uppú asó, mocuwara goríyaré, keéngoríyaré gorá foribó hoiyaré, ítararé zeéne fare ende asé duniyair taráingor maijjé koum banai, ítararé asé lotkai do. Tóile buzibó de ki, what is OIC? Ya tuáñrattú power nai bóle. Aró ki hoór, hoóde duniyair maijjé hoóde dat sára hoóde bak duwá asé. Ek lombor bóle ASEAN né, dui lombor OIC. Étala añárar OIC ttú, onora OIC ttú dat asé de bak, dat sára bak no de diyan, please prove. Te hoóde you touch our heart. It's wonderful. Eén hoi baade Jiddar headquarter maze ibá mocuwara goijjé, ibá hoiyé, hoi baade in principle agree, Saudi Arab razi óiye. Añáre email diyé. Toh aññí yían kiyólla zahir no gorí en goilé, ehón Rohingyattú mamela asé uán. Honikka kessú goijjé en goilé, e tui kiyólla goittí re, mui goijjóm de, en gorí hoijja bazaite, online or maze hoijja bazaite, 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 eçé hottú hoçé zagói. So I'm sorry, I don't have time to make argument online. I'm sorry. Yíanor zoriya zahir no gorí de, aijja zahir gorí de. Aññí hoiyí de hotá yían lai, cúna thaim óiye re. Yíantu zai bade Dhakar maze meeting goijjé. Dhakar meeting or maze tará basi loiyé Gambiyare. Añáre beggín communicate goijjé. Toh zendilla hoibó houk, aññí uán no hoidde hondilla, ítarare moddima dibálla oinno maincé no hoó, dilo mafiya no. Ín dara honi are hoitó na, hoi faittám, no hoó. No hoilé, no hoó buli hoó boro deri. Noóile no goré, noóile no hoó. Aññí dile dile ki buzí goilé buzá foiddé no. Añár dilor maze giyé re. Aññí de macállah, OIC ye, aññí ekkán mocora dilam de yían, borabor yían goijjé. Toh aññí de asé Secretary General Professor Ehsan Gulore luwe gorí di, luwe gorí de asé, toh giya, mane, íba iye order diyé, di baade, aññí de asé, Amerika ai baade, ibar mission asé, abba de asé, añáre contact goijjé. Aññí de aññí Borma zaiyum boi. Asé, añáre ítara dhoóñr office to buli no, aññí de no, añáre te tuáñr dhoóñr office no laibo, añáre te OIC office no laibo. Añáre te gura, añár gorom baijje asé de, boun jolar maze, cóñço mekka hamra yíanor maze, that is my office. I will go there. Kiyólla, aññí Amerika aiccí de, ere gubile no, sirif Rohingya lla accílam de. Mogor, Bormar government edde, aró kessú de asé mane, ki hoó de collaborator, Bormar government ore de hoilé faa gorí ari. Asé, Mog asé, aró bout zon asé, aññí time maze lamba hotá hoitam no sai. Íne beggún de asé, beggúne mocora gorí, karwai gorí, tar baade, niyalai baade, añáre dóri loi zaibálla, ere yar, FBI re diyare, giya, Interpol or maze de asé di félaiye. Turkite maiggulan de asé ba añár noiya góror maze dibálla, Allah hoó Muhammad, íba de no de, hoó de tuñí hoó de blacklist goijjé. Hone, hoó de Interpol ottú hoó de ere tuáñr giyam asé. Turkittú hoó de. Abar aññí Turki loi re contact gorí baade aññí de blacklist añáre no, tuáñrattú gorá foredde Min Aung Hlaing ore blacklist. Why you do me? Abar hátta duatta gorí baade abar clear ói. Bormaye goijjé de uá. Bormaye ki kiyólla, ítara Interpol ore dile, ítarattú rule asé uá, endilla ariba. Tóile en zehón diye ebela, aññí Bormat gile mamela nor, osubida nor, etala goi mogor OIC ye, ham yían gorí loiye, ze hoibo houk, ze goribo gorouk, macállah, eddur óiye deriya. Tóile aññí uán hoidde bar, nuclear scientist Yasir Arafat or hotá óilde hondilla. Ítara í gorouk, bála asé. Tar baade, óde, tuñí ki gorór? Rohingya ki gorér? Rohingya insaf gorí féla. Aññí de asé báfi raikki, aññí de Doctor Anwar Sadek e zañse añára proposal di, beggúne razi óiye. The Rohingya Tribunal. Onora ziín niki ehón Argentinat gorór, giyat gorór, uin gorór, I really respect and I impress. Do that, I will support. Incállah, añáre dakile Argentinat din. Not, zai no faribálla zodi block goille, I don't know. Yían añára zai naraz no óiyum. Eno, añáre yó Argentina court ot zai no faribálla buli are block goribo de, eno añí dekír. Allahu Akbar. Añáttu kiyólla dilor maze aiccí endilla. Tuáñra añí honestly hoói diba. I feel that. Yá zehón endilla ekká dói faijje mamela, yían no óibolla dua gorir. Endilla no óibolla buli are Allattú dua magir. Because I want to go there. Añáttu mone óiye de Rohingyare genocide goijje tarare crime goríbolla. Mogor definitely I will go to ICJ. Mogor ICC maze zaibálla faijjum ne no faijjum, añí eriya criminal edde uggwá international law buzé de lawyer loi mocuwara goijjí, bái, aijjó buzí no farir bóle. Kiyólla buli hoilé añárar noiya razaye ICC re sanction goijjé. Zitará niki ICC loiyaré taalukat goré, ítara lói giya no. Tañí de yar age wa, añí mane ICC loiyaré direct taalukat no. Double I double M hoó de íba ítara re Amerikat asé. Double I double M lawyer ítara loiyé de, utarare dibálla wa. Court beggúnore dibálla. Toi añí de añí contact goijjí, añí de añí tuáñrare consent dilam. Tar baade ítara aró ulta sual goijjé, hoó tuñí withdraw goríba né, hoó tuñí aái faribá né? Añí de añí aái farim de no farim de hoói fari né. Ar tuáñra ICC íba yó hoóñtte rakíba añí hoói fari, óite fare tuáñra dhakiba de yá, añára eçé Amerikar maze yó policy bodolile bodolibo. Ehón foijjonto keén óiye onora hoói faror. Añí zehón Amerikat táki, añí citizen no óileyo, I am a law abiding US resident American. Ze decót táke decót maze kanun mana fore. Toi yián ekká inda cónca asé, otherwise, incállah, de asé, añí yián giya gorí zaiyum. Etolla zendilla óuk, onora goródde beggúnore support giya gorér, tóile añára aziya dara, diaspora, folana, dosana, uin, añí goijjí, uti goijjí, en goijjí, en no hoó. Aró duain tinin asé, onorattú ehón zero hoñçi diri ar no hoiyúm. Genocide keéngori coya goijjé US Congress ottú. Maincé Amerikar duñre dec tiri mamá loi. Congress ma honikka no za. Gileyó, kessú briefing di zai de. Genocide or íba me tóile aziya añí ekbar hoó zon hoói fele, dabi gorí de no, share gorí de. Online or maze aiyóre hojja no gorí. I could not afford to argue with you guys. Genocide ceña gorí faribálla Amerikar government ottu fola cúrur maze 2015 aiccí de yá dara safe zone hoó de íba, incállah añí fola cúrut hoói de íba. Yián dara gobá duwa asé. Gobá duwa asé. Uggúa añárar ARNC Congress or gobá nái, ar uggúa yar bútore banai de ARNC ehón council or iyór gobá. Íba maze añár bái Mahamud Nur ere asé man lager, I don't know. E Mahamud Nur íba de añár cúddor bái Momo, aró asé, Haji de asé Asabuddin, aró Bamba Bamba zon asé, tar gobá asé. I propose the idea of safe zone. Yián baade Rohingyar mosolla hól goitte asán no óibo de. Aijjó asé, er maze hodún ekkán goji kalla, Ucui Mongor hoijja kalla. Aijjó safe zone Ucui Mongor gorolla no. Ucui Mongor bafore gorolla no, íba gorolla no. Íba de safe ot. Koumolla gora foredde. Tuáñra kalla íba object goror. Bout dikka kanun dahar. Baffi dire, bafa eriya. Indira baffi dire. Zao bok, yián de asé aziya hoddúr tok tok foóñsai. Toi Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar íba power to dai no hoitan. Yián power nai, eta lajja hoi bái. Kiyólla? Decor raza uggúa power táile hoi no fare, kiyólla diplomacy. Añárar koum eçe asé. Ehón hoilé doctor, de asé, ehón asé de chief advisor kessú no hoibo, kiyólla ubore giya óibo de. Toi Hasinar de asé, government e de asé, thiañ maigé de diba. Amerikattú 100 million lage dir tará decolla buli are. Toi e zola maze añáre dhakké 2016 no 17, sorry, añáttu record táibo, October or 4 tarík zibá niki hearing gorer. Tañí íbar maze no uçé hearing. Kiyólla buli ni? Añár wife, añár zerfuain, añár giya górot táito no der. Ekere lagai der. Lagai military no aile dua, hóde aiyér wa, dóñk der wa, military aibo wa, tái no fare fuain de. Rohingyar MP goijjé de, maincé elzam lagai de, hóde thiañ hamaibar goijjó, un goijjó, en goijjó. Rohingyar politician goron, Rohingyar MP goron, duniyar maze yattu aró dukkór ham ar nai. But still I am okay to do that. Etolla buli ere yián goijjó. Te edin daki baade mani de asé bout hotá hoiyé, tar baade ekkán corot de thík asé, diyum ni, hóde añí hóde, ibá hóde, are ibáye ador gorí Rohingyar minister hó. Advice hóde, añí hoi, no, I'm not minister, I'm just member of parliament. No, no, hóde, for me, you are minister. Hone hóde, Honorable Advice, Chairperson of Foreign Affairs Committee of US Congress. Ibá ehón finsil goi ibá. Elem maze táke. Etolla, onora hoi fariba, añí Washington ot hom giyí, elem beci giyí, añár Facebook sot tálla bani. Ibá óile dol óiye de, ibá óile dol óiye de. Ete bout gom bajje añár bái Mamun dóri loi gelam de asé. Fole cúru 2016 maze safe zone di, di baade ibáye e time maze mone asé John Kirby, State Department spokesperson. Ibá hóde ki Rohingyalla safe zone gora forer. Añára de asé, ehón de asé, Rohingyar de asé MP uggwá aiccí ibáye hoiyé. Tar baade yián be asé de, engorí are, ibáye juab diyé de, aijjó hóde lorai no. Lorai no de hóde añára kengori hóde safe zone dujjum, hóde bailo no fare. Tar hóde, añára hóde, oi somo, hóde aijjó lorai no buli. Añí de lorai no de, lorai óile to manúic mori zaiboi. Lorai no bái kottu gora foredde. Accá, thík asé. Zettót maze niki 2016-17 maze lorai óiye, añára mara cúru diye, añí toratori kol goijjí. Añí de yade lorai no, ya manúic mari feler. Ya hengora uro. Ya óilo hona safe zone. Gilam. Ibáye abbar briefing, ibáye abbar briefing dekké, yián maze. Te eso maze, Banglar maze, se ibáye abbar dekké. Ibá hóde añára hoi félaiyi, hóde aijjó hóde Bormar maze lorai no, tale hóde safe zone gorí no fari. Te advice hóde, hóde I got an idea. Ke beci creative. Hóde añí safe zone ore hóde inti gorí no farile hóde añí fakkara goijjum. En hoiyére, kengori goijjé hóde añí no hoiyum kiyólla diplomacy Banglar loi añár loi beci bála relation. So I don't want to expose some classified information and email. I need to abide by the law, by law. Te Sulam bajje razi óiye de hondilla, After the half an hour discussion, hoódde añí Prime Minister Sheikh Hasinare hoiyum. Hoiyaré e hafta no Geneva, sorry, UN General Assembly meeting maze Rohingyalla safe zone la lager hoiyaré first time cúña goijjé, mother of humanity hoiyaré añára beggúne lokob di. Ibare. Mogor Bangladesh ola yián wrong ói giyé ma. Iba ar dil ói giyé. Yián añí Bangladesh siyasot maze no zaiyum. Añí yián Rohingya siyasot hotá hoidde. Ói baade yián teice. Yián añí baade yó Allar rahmot. Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus ó hoór, añí yó aijjó kucíc gorar maze así. Safe zone. Yián zon hoiyé goto May maze hoódde tuñí hoódde safe zone hoór. Hodún hoódde safe zone no goittó hoiyé. What is that? Onora ar juab do. Hone hoiyé ar onora hoi fariba, añí no hoiyum. Meherbani gorí onora hone juab do de, añí safe zone goittó hoiyé de Allah no, ar ede goi raiyar. Beggún dóre guccí tiyare maitte lorar de, hodún karwai gorí rat niyala hoiyé. Foila zer fua uggúa, ta bade ar uggúa gura fua uggúa, ta bade zer fua uggúa. Ar wife faicce de ya gura bosór no, bosór giri. Hodún musibot goi. Edún musibot de asé, gojji, bazotto ma jat kada sa borwa. Ar ere horibotte wife mana gore, hoóde edún hoóde mator de hoóde, edún mondi manje hoóde, no de hoóde, añí uggúa así de hori horos. I was blamed by my wife because of my voice. Sorry, not my voice, the voice of IPAR. There is voice of ARNC. Mogor añí zahir no gorí diba. Kiyólla añí organization kélai kuwaic nái. Donation loi kuwaic nái. Charity loi gore kuwaic nái. Ar nái. Ar kuwaic asé de ki buli hoile, I create myself. Inshallah, ar fuain ókkol ói fare. Cyber wall hoó de íba añí buijjílam de. Cyber wall de asé somajor bútore hoto torika onora study goró. I always create. Añí maincóttu de asé íba gorí de no. Mogor zitarattú lager gorer, ítarare yó I respect. Kiyólla duniyar maze thiañ asé gorí no fare. Añí zani añí. Ar personal hotá hoó de íba. Zitara lor ítarare no complain. That is your job. That is your responsibility. Whatever. Toi endilla gorí de, mane, endilla halot uore endilla gorí dibo. Toi dua, añí de asé etolla 10-12 maze de asé añátte, tin sair bar za no za. Last maze safe zone óiye, ói baade, de asé Bangladesh to hoó bái, ya yó inshallah uçibo ya. Ya mamala óil de, kessú activist ókkol aiyére Washington maze. Why you are objecting safe zone? What's going on? Añí koum loi, onora loi hoijja lagai dino. Facts. Ehón ekká sual goijjó, tuáñra ki goríba de engole, ki goríba añí hoi no fari ni? Zeén Rohingya public e dibo, añí ekkán diyum de, ki fani? Ekkán diyum de, 2015 dóra cúru gorí ya foijjonto ekkán hotá foijjonto. We need to have a safe zone. Safe zone óile beggín ói aibo. Toi safe zone hoó de íba Europe Turope báci no fare ma. A special kind of safe zone. Añáre fusár loi hoó de safe zone hoó de íba tuñí honnúa hoó de. Doctor Anwar Sadek asé. Añí hoó de safe zone íba different style, different from others. This is Bormalla, Arkanolla, Rohingyalla, Siliyogor de safe zone íba. Ar objective yián, ó hoó de I got it. Añí de maincé taré de safe zone hoilé, bege ekkán thala mari rakíbo. Rakí baade, ducmone aiyére bom maribo. Ore giya Indiyar hadaye hoó na, bom marne ka aiyega, muskurayega, bom fatayega, to kahani asé ma. Endilla kahani, endilla asé mane, endilla goribo kahani. Aste aste aiyé mariyére fala goribo. Ar añár endilla no, endilla gori no fare ma safe zone íba. Different version of safe zone. But anyway, there is safe zone. Ekkán be añárar iyan to hoibar asé ni? Añárar dimakkán. Onorattú ettefak óile yián dibo, ar ki diba diyo, yián añárattú hámaká táibo. Ar gíne tuáñrattú zin diya fore beggín diba de loi zai kintu. Yián hono ARNC hoiyére statement no óibo. Rohingyar statement óibo de. This is a statement of produced by the Rohingya people, by the Rohingya, for the Rohingya. That's it. Period. Tóile yián ekkán añára ki goijjí, hoó de ekkán mori juab goijjí, añára asóle yián endilla goijjum de. Tóile etolla buli aré de asé, last maze yián óiye, ya endilla yián óibo. Tar baade yián zottót maze naki kucíc goitté goitté genocide goijjé, yián goijjé, oinno zone aiyére hoiyé de asé, Mogor de asé, añí gura 5-6 bosór mehénnot. Dine raite. Kene Washington, kene LA, kene Washington, kene LA. LA maze luwa donai, Congress nai, Washington. Maincé hoó, tuñí kúd LA kittú zo? Añí LA r duri hañsa zai diyo no, bazi ókkol. Añí LA maze hono ere hába zai diyo no. Añí LA zai de honorable address, ziba naki the most powerful in the US House in international foreign affairs. Faisala ibar. Iba e gorí diba, speaker e mane wa. Bormá dila no. Iba loi dol zai. Ba hoi fare beggúne. Eder manúic beggúne hoi fare. Toi yián gorí baade last or maze genocide zehón Congress e ciya goijje, foila cúrur maze añáre fon gorí hoiye, hoódde añí adá gonta baade hoódde yián niyalaim añára Congress ottu goribo hoódde tuáñra age hoóidde. Te añí ki feel goijjí, añí feeling hoóidde no, onora feeling no. Añí feeling goijjí, añí bout bosór mehénnot goijjí, yá de kamiyab óile, alhamdulillah. Yián, yá baade añí Facebook ot, social media r maze bosa bosi no gorí. First time aijja hoóidde onorare. Yá baade, yián de fura giyé, Congress, government hoçé. Ere yá abbar Washington, yá ele eri félai. Washington zaite, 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 ek dol last or maze no farer. Mike Pompeo. Iba ira asé, ar hotte buli hoile, first time añárare dakkil de wa, añárar bái Mohibullah accíl de yad goriba. Yá añáre intu fon goijje. Añára beci lobi goijje. Last or maze ki lob faiyé hoile, agor foreign minister Mike Pompeo r ustad. Columbia Law School or genocide professor. Ibare lob fai, iba ustad. Te maincé ustad hoile mane wa. Itarar report ekkán diye, mogor dase report tán fak gori loi. 5 minit baade zehón giyé goi, añí ar download gori loi mari. Ó refugee camp ot zaiyére wa, genocide óiye de no, Congress e hoiyé de wa, óiye de no, tara confirm verify goijjé de wa. Tara hóbor fai, tara nize muke hoiyé, hoódde verify óiye, sirif hoódde Borma government no, point to be noted, ete Mog o asé, oinno asé, Mog loi, Borma loi, Mogor police loi, Mog loi, Borma loi, tuáñra goijjé de, refugee ókkole añárar hoódde gal gai de háiye, giya de háiye, in beggún hoódde professional interview. 6500 or uore goijjé interview. Tañí de yián goille tora no niyalaile hoódde niyalaibo, iba hoódde añára niyalai no farir, iba hoódde minister e, secretary of state e niyalaile faribo de. Yián goi baade ek sópta or uore email di fari. Juab no de, kala policy diba. Last or maze report tán bair goijje, pat gori nile goi. Hoódde International Religious Freedom Washington gilam diya. Ziba niki Nokim loi, Mohibullah loi, ar bái dunuwa accíl diya. Edina. Tóile download goitte goitte furai giyé. Accá, za hók, yá baade abar kucíc gorí goitte goitte ham óiye de ki buli hoile, ziba niki Columbia Law School ot asé, professor of genocide asé, ibaye hoiyé de hondilla, ibaye report foijjé ba, ibare diyé report. Iba hoil de ki, ore gil de, yián or maze genocide óiye ne no, independent expert iba, genocide expert. Ibaye hoiyé hondilla, sabe iba mota Rabindranath hoódde no doubt genocide. Tar hóbor fai, ere ki, hotobar ki, Washington or maze, cítor maze, hobar cíte háiye. Tañí de, Mister Professor, tuáñr cárit bile hoór uba, ta añára bout bar hoiyé, ka no niyalakka tuñí le hoó na. Genocide añárare goijjé, homos kom añárar maincé gúm zai fare mane ek rait. Genocide ziyán goijjíle, Rohingyaye ek rait gúm zai faribo. Can you please help? Definitely, I will help. Te last or maze ibaye Mike Pompeo, Honorable Mike Pompeo, His Excellency, not Honorable, his, iba wenji wa. Ibare hoiyé ar, iba de genocide óiye, tuáñra aijjó giya kéla no, hoódde no, añára hoódde giya gorí. Rang gorí bideri no. Ceña gorí félai. Sorry, ceña no goré. Ceña goríballa faisala goijjé. Ceña no goré. Faisala gorár maze thaim iba furai giyé. Furai baade abbar president ar goijjé Joe Biden. Abbar kucíc goijjé. Añí de foila uggwá faisala goijjé, State Department ottu foila no goré, report asé, ya dangori, ya ham change gorí government, tuáñra le goró na. Tar baade, ya buzó na goijjé no, aró bar hoir añí dabi gorí de no, añí kucíc goijjé de koumolla yián onor muntu, onorar muntu, hoi de hái de, sarme youth ókkole, activist ókkolottu, tenge za yulo yao. ကျွန်တော်ကို ဆရာသမား မတင်ရင်လည်း စိတ်မရှိဘူး။ Añí koumolla goijjí de, ehón doctor sáte hoiban. Ki ki goijjí, endilla de onora tui goille, óti fare koumolla bála óibo. Gom óile riya, añí goijjí de gom noile no goijjó, never mind. Añí hono, I'm not a supreme leader of Rohingya politics. I'm just the, asé mane, uggwá Rohingyar MP, Rohingyar uggwá hadem, Rohingyar uggwá human rights advocate. Añí ki goijjí hono, añí hono ere nizor tarif nize hono goráiyo no fari, goríbar zorurot no, hal biyal, ere hero nai. Ar Rohingya te ehón nobody is hero. Asé ki asé, zero asé de. Te añára beggín zero, zero ttu kiyólla eto hotá. Zero ttu hero bonibolla gorá foredde. Honnúa hero, Rohingya hero. Ezzon hero no. We need to make hero Rohingya. Tóile zibá niki round table banaiyum, we make the round table Rohingya hero. Not ARNC Congress, not ARNC Council, not ARNC, not ARU, not blah blah, not BROC, not other, not ARNA, whatever. Inde beggún añára. Ine beggúne yó ódode zaá óuk, añára round table ot nam dile yó, oinno maincé de asé confident nam no dile ar gorí faribá, osubida nai. Ere yá faribá, sirai gorí faribá, but please don't confuse. Yián ekká daro sual. Iín beggín ki óibo de, Rohingya round table añí elan goijjí, it's not property of ARNC Congress, the property of Rohingya. Ba onorar. Etolla onorar abas ibá yad diyó. Tóile e Rohingya round table, ek ruaite Rohingya area, no? Abar round table hoile ibá tuáñra goijjó etolla naki round table hero óiye de, abar question aibo. Okay, let me edit. Round table hero no, Rohingya hero. Let us make Rohingya great again. Let us make Rohingya hero again. Ya now zero. Ze tuñí ham gorí goró, physically hoóile zero. Mogor political or maze, onno maze political or maze hodún asé de ere, tuáñr aijjó kalla no, ham no goró, en no. Kessú maincé hoóba, yián in na buzí hotá. Yián no goittó, zedún duniyar maze asé Rohingya leader, Rohingya activist, yián no goittó, eddúr no óito. Bolke Arkan Army-ye eddúr táma no óito, furai felto. To no fura diyé de lawa, en lage deba, en lage deba. Ta háir, ehón to Rohingya leader activist ókkol promote gorí de no, ítara goijjé ham. Hán naggane duniyai endilla óiye de no. Beggúnor cizu asé ezar zon. Forok, genda forok óiye de. Te hétolla bóli añára beggúnotte women de ibá gorá foré. Te arekkán hoidé hondilla ba, rañtte hotá ikká tikká zagói. Te doctor, ibá doctor Yasir Arafat, PhD duwa, master duwa, aró bout asé. Mogor ibá doctor no hoó. Ibá hoódde ki, "I am the nuclear scientist." Te doctor boise scientist óibo né? Ar dibo né, ibá iyan gorí faribo né? Ar óile yó ibá te no laibo, ibá bola dóri dibo. Harvard hoódde, Yasir Arafat, ar uggwá doctor boi dibo, hoódde, "Añár time nai, tuáñr doctor boi loibolla, I am now researching for my future nuclear power plant." Doctor boi dibolla dhake de, sób banai de loibolla. Endilla time ot dua di manúic to uggwá world famous scientist e añárar 13 tarikor maze aiyére hoiyé de yián. Añára Rohingyar koumottú cúkuriya gorá foredde de, añára no gorí baade. How come you are accusing family business? It's not true. It's not the way. Yián añí añáttu hoibálla zimma asé, tálla onorare yián hoi fari diba. Onora de hán añára beggún mano, añí tohón beggúnore muhábbot gorí, muhábbot gorí hoidde, please don't confuse, please don't overact. Ar onora guccá no óiyo, guccá loi ham no goijjó. Dhang gorí maincóre elzam no diyo. Arekkán hotá no hoó, Rohingyare bese bese. Na, aijjó zodi no dekí de Rohingyare bese de. Hone bese de, hone thiañ faiyé de, ibá hone goijjé de. Onora zedin niki sabot foiya hoiyó. Rohingya e musibot uggwá de eta kinibo hone Rohingyare besibálla. Te ibá uggwá hotár battara hoó de ibá. Kiyólla hoór buzí farir. Mogor buzí faille yó, añára te ibálla bóli ere confusion or de division or ibá no hoiyó. Ar uggwá diaspora no hoiyó. E de asé refugee queen goijjó. Beggín diaspora añára. Beggín Rohingya uggwá koum. Ek ruwaite saile zetún Rohingya asé de bútore baáre. Beggín nengere duk asé. Uggwá de aram nai. Uggwá de aram nai. Etolla One Rohingya bekké zaini. Tar baade ekkán hoi diba, añárar de asé, añáratte sarme, the Rohingya tribal banaiyum, ibár maze yó, please do not impersonate. Kiyólla onora goijjó de añí support gorí. Añára goijjó de ibá support gorí, añára goijjó de ibá forok. Ibár maze million million tiañ laibo. We need to hire international expert, lawyer. Tar baade judge ókkol laibo. Ítara Rohingya ham gorí de tiañ sára, tara tiañ sára ham no goríbo. Te yián loi añára goríbolla giya goijjí, yián loi abe gorer, arekkán zibá niki education or de food olla asé, yián de asé nuclear scientist Doctor Yasir Arafat e zimma loibo hoiyé, in cooperation with Doctor Anwar Sadat. Te ibá yó hoiyé, tuáñra ekkán hoiyé, please, tuáñra family business no hoiyó, Doctor Anwar Sadat ore añí indi de no, ibá aiccé de. Yasir Arafat ore añí indi de no, ibá aiccé de. Ítara hoódde ki añára yó Rohingya. Ibáre America te gomci goijjé. He is refugee in exile. From the refugee in exile to the nuclear scientist and nuclear entrepreneur. Te ya arekkán kissú manúicottú guccá uçé de ekkán hotá hoói né? Ya bicí bála hotá hoói, ekkán guccá uçé de hotá hoói. Beggún no, beggún de gom laibo. Ki buli hoilé, ei nuclear scientist ibáre MP Shwe Maung or báfit buli hoói fare de ya, Facebook or maze tarik goijjé de ere nuarer. Iín dor Allah buli ere, añára Facebook táki no fari. Zettó niki MP Shwe Maung oi asé, nize baze, gaze añí yó báfit ere coña goijjí de no. I said, "Who is Yasser Arafat?" Onora tuaisó, ibá añár báifut, añí ibár sasa, no. I am very professional. Who is Yasser Arafat? Añí zodi Yasser Arafat no hoilé, Yasser Arafat honó no, is very humble. Scientist ókkole edún maincór gona no fúne, ítara zindigi zagói de hoçé zagói hoói no fare. Donald Trump e ki loi dela, íba kessú hoói no fare. Íba báfe de ki my nuclear power plant. Kengori, to nuclear power plant ze scientist e banai zane, onora gom gorí hane fúinno no? Ze nuclear scientist e power plant zane, íbar uddá duniyai lora lora mare de hone, kiyólla zane? Íba ar kiyó no zane. Etolla kiyólla zane hán bile ítara tin dila technology asé de ba. Tetalla ítara indila báfe yo. Báfe de talla tara dase idún giyan no gore. Daba asé, time ot de nai, dase 13 tarik aiccé, ar uggwá 20 tarik aibálla maincé beci offer di, ducón maincé offer di. Etolla beci atot dóri, fot dóri, are mane baiyo, time no táileyo. Kiyólla, íba raitor 10 baze gúm za. He wake up 4 baze. He's a scientist. Íbatte oinno maincór loi forok. Te añár meeting ot de añár time 11 baze. Íba hoódde no, dase mane giya gorí are mane dase o mane giya gorí aiyó, hone dile maincé hoó fán, endilla gorí giya gorí hoiyó. Te etolla dase añára dase endilla gorí are cúndor gorí mane endilla gorí zair, mane íba ona family business no, íba ona giya goródde no, zendilla óibo last or maze, Bill giya Joe Biden ottór maze genocide tán elan goijjé. Yián fura Rohingya, yiánor maze hero hon no hoile, añí ze elan gorí hero. Yiánor maze hero, zetará niki genocide elan gorí faribálla buli are goba diye, witness goijjé, refugee camp ot, ítara hero. Rohingya refugee hero. Rohingya genocide ome goijjé de yián. Te yián dóre hero hoiyóre boi táile no óibo. Yián dóre abbar zinda gorí, duniyar insaf faibálla yó añáratte gora forer. Tóile hotá ekka lamba ói giyói, kiyólla ze ekka mouka faiyé de ere gora forer. Jazakallah khair, assalamu alaikum. Moderator, now I return the floor to you. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Añáttu ekkán last question asé de yián ki buli hoile, Rohingyar abas UN ot nozoriya forok no fán, zehón group forok óiye, abas forok no fán, yáto saiccá abasor nomaindigi gorí faribo de yiánor guarantee ki asé? Ar Rohingyaye rehbari goródde samaji tonzim ókkol UN or ijlasor age ya baade hon hissati camil on sa? Ji, Doctor Anwar Sadek. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ehón ei UN or modde ziba añárar high level conference óibo, añárar Rohingya resolution niyalai félaibo buli. To héçe to añárattu ziba abas diya forer, íba ek abas diya óile powerful óibo de. Ji. Yiánor bar gorí ehón hotá nai héçe ar. Uggwá abas di faille, ekkán demand ók, hokkán demand ók, uggwá Rohingya koumottú abas uggwá di faille, yiánor value, yiánor weight ar beci táibo de. Ítalla ei United Nation or ziba conference óibo, híbar age añárar koumottú, añárar biyakinottú, activist ókkolottú, ei mocuwarar maze aiyóre koumolla ki lagedde, yián uggwá abas di gele yián betor óibo. Ehón UN conference or baade añárattú yián zari raká foribo. Kiyólla buli hoile, duniyar maze ekzon ekzon ham goríyore kissú gorí fare né, lekin beggín ek fúañti ham goille, yiánor power arek dilla. Yián añárar koume age no gore. Ítalla ehón goríballa, ehón ettefak goríballa añára yián salu goijjí de. Ítalla añí beci lamba hotá no hoiyóre, añí ekkán message dito sair añár Rohingya bái boin ókkolore beggúnore, ze tuáñra añára ze round table ziba ór, híba maze tuáñra aiyó, aiyóre tuáñra mocuwara do. Tuáñrattú ki lagedde, añárar koumottú ki lagedde, yián tuáñra mocuwara do. Tuáñrattú zarattu zedún talent ókkol asé, decót, bidecót, bairot, campot, ze zagar maze ók, tuáñra ze zattú ze talent asé, tuáñra ARNC or maze goliyóre, tuáñra hamor maze camil ó. Añára beggún ek fúañre ham gorít faile, incállah kamiyabi óiyum. Yián age honikka no gore, yián ehón añárattú kucíc gora foribo. Ar rasta no dekír añára ar, ar rasta tuáñra honikka tuáñra no faiba. Ei ek khilaf óiyore ham goríle, uggwá abas di faille, hítara no maniyore hoçé zaibo de. 10 zone 10 dilla hotá hoile, yián hono value no táibo. Añára 10cán demand goille, beggúne miliyore, Hítarattú kintu fassán dibálla buli hítarattú mani dor aibo hítarattú. Ítallai tuáñra request gorí de, tuáñra añáre direct message do, tuáñra ARNC r website or mazé message do, tuáñrattú hattú ki goittó mone hoó de, hattú hon talent asé de, hattú ki position loibar asé de, aiyó, tuáñra ham gorí fuáñre, yián dibálla buli asé. Finally, hotá hoitó saidde, báiyain bóiyain ókkol, tuáñra golot rasta no dóijjo. Sóiyi rasta ziyán asé, ei sóiyi rasta dóriyóre koumor lai ki gorá foredde, nizor time kurbani do, nizor dolot kurbani do, nizor bekkúsu kurbani diyóre ki gorá foredde, beci no, háftar mazé 1 gónta. Tuáñra aiyóre ek cámil óiyore uggúa abas dibálla gorí tuáñra toiyari lo. Samne ei háftar mazé zibá meeting aiyér, round table aiyér, tuáñra beggúnore dawat diya zar. Link ó asé, registration goró, tuáñra aiyó. Hamot lagi zai añára beggúne miliyóre. Aiyó, añára, tuáñra honókka, honókka forók nai. Añára beggún Rohingya, zendilla MP sáb hoiyé. Añára beggún Rohingya. Añárar koumor faidar lai añárattú ham gorá foribó de. Haré théla foribó, haré ki ówa foribó, yián añárar zimma. Ítallai tuáñra beggún aiyó, incállah. Añár tuáñr hotá lamba gorí no hoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya. Walaikum assalam wa rahmatullahi. Beci beci cúkuriya. Round table ottún nilibó de statement yián siyasi mozin asór óibar, endilla asé né, ar asór óibo hoilé yián biccác ki asé? Ji, Ansari sáb, sorry, tui sual na, abar goró na. Yar round table ottún nilibó de statement. Yar round table gorí baade tuáñra statement ekkán nelaiba, statement yián mozin, yián siyasi mozin, añára Rohingyalla honókkan asór óibo né? Ji, ehón añára ze statement nelaiyum, ei statement or mazé zendilla MP sábe hoiyé ze ibá háli ARNC r statement no, ibá óilde Rohingyar statement. Fura koumor statement ibá. Ji. Añárar ehón endorsement aibo héçe, hár uggwá organization, individual, zitara zedún mocuwara diyé, ei beggúnor endorsement loiyóre, añára zodi United Nation or mazé zai faille, State Department or mazé gile, ar zere zabar zai faille, hítara no fúni hoçé zaibo de. Añí zettá Washington DC gilam, ekkán back story ekkán hoi, añí héçe zai baade zette state senators ókkol mulakat gorir, hotábattá hoir, hítara añáráre hoódde, tuáñrar age aró beci beci manúic ókkol aiccé, hítara bout dóilla demand ókkol goijjé, tuáñrar ek ek group or demand ek ek dóilla. Ehón añárar State Department ottu hédun demand fúnile añára har demand añára agree goijjum, har demand diyum. Tuáñrattu ek kelaf ibá nai. Ei hotá yián hoi baade, State Department zai baade, ar MP sáb, tar baade añí, Miss Aziza Aziz miliyóre, añára hoiddé yián tóile híndilla óile tarare añára hoi aiccí, zimma loi aiccí de, thík asé. Híndilla óile añára tóile añárar koumore ettefak gorí, añárar uggwá voice nelai, añárar ki demand lagedde híntu añárar hoiyum. Ei zimma yián hoi di baade aiyóre yián start gora giyé de. Lehán zibá mani añárar Muhammad Shuaife hoiyé, Shuaife hoiyé, alhamdulillah, cúndor gorí hotábattá buzái diyé beggúnore, ibá interim. Tar mani ki? Platform bana diya giyé de. Tuáñra beggún eçé aiyóre, hattú ki zimma lowa foredde, yián honor kabiliyot ki? Ei híndilla gorí position loiyóre tuáñra beggúne ham goró. Ekzone duzone goille noóibo, fura koumottu ham gora foribó. Ítalla añára, tuñí zibá sual goijjó, Ansari sáb, añára zodi uggwá statement Rohingyattu one voice dile, ítara no fúni hoçé zaibo. Añárattu yián beci, beci kucíc gora foribó, yiánor fúab táka foribó, yiánolla ham gora foribó. Aijja no dile hailla dibo, hailla no dile fori dibo, lekin hamor céc nai. Ham gorí za foribó beggúnottu. Olok olok no, ek fúañre óiyore. Ítallai añí beggúnore request gorídde, tuáñra duwá tinor rasta no goijjó. Zendilla gorí faro, uggwá abas goró. Cúkuriya. Ji, beci beci cúkuriya. Ji, Muhammad Shuaib, IDP camp ókkol asé, Bormar bútore asé, ar refugee camp asé, Bormar baáre asé. Ítara de ar bidecót asé de Rohingya ókkolor mazé ek abas óibolla perecani ki asé ar ek abas óibolla ki ki goron sa? Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ettefak añára 70 bosór abar añára cúnsan nái ba, cúnsan. Gulami zindigi ódde, gulami ódde, foida ódde, ai, yián ettefak ódde, cúnsan de kinse. Yián hono side no. Ele ettefak ódde cúnsan óite, 70 bosór foijjonto systematically añára ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, ói no faribó de, but hoileó añárattú endilla atai ze zattu zeilla boi asé, zeilla ze asé, yián loi di zun hoire manúic ókkole siner, buzé. Zun ki az gorer. Ei manúic baiccá somaze hás topic an loi main point an loi. Lamba kani no hoire, main point honna honna, siyan añára Yián zodi añára round table or maze aire boi zaite, inshallah, perfect noile, 100% noileo, 50% abar ettefak óibo yián. Ek duniya ki, 50%, 51%, yián maze endilla. En 1% añárar ei mamalagan hás ói zaibo, noile hás óite muckilobo de, yián añí bor gori suri gori, yián. Assalamu alaikum. Ji, beci beci cukriya. Ya, time ó beci ói giyé goi. Ar takriban aró ar dinolla rakíleyo gom óibo, ehón beci time ói giyé hísafe. Ekkán akéri, Rohingya zomfoti, aijjaloti hókkor bútore tákibálla ar hókkore hífazot goríbálla, ittihadore hífazot goríbálla, ar duniyar muúntu ekkán nam faibálla ki gorón saá añárattú? Giya añárar vice chairperson Dominara Begum juab don asé ni? Nai, I think internet connection or problem or falla drop out ói giyói. Tor question de asé, kenare, añí ayung loi giya, abbar gori asé kenare? Rohingyar mamlalla, Rohingyar mamlalla zonfoti aijjalóttu cúru gorí, hókkore hífazot gorí, ar ittihadore yó hífazot gorí, duniyar muúntu añárar ekkán nam ó fán añárattú ki gorón saá? Rohingyar mamala inor maze. Doctor Anwar Sadeke di falla ken juab, tóile tuñí ekkán clarify goró na. Yián de asé añáttu akéri sual iye, yián bade añí fura dibálla zuk goijjílam. Toi oinno sual ókkol goille ehón aró lamba ói zaibo, ehón beci time ói giyói. Beci time hoódde, beci time ó no ni, 2 gónta ba, añáttu ekka beci ói giyé de, ói maf sai, mazarat sai. Ar Arkan Armyr time or maze, ziba mamala óiye de, asol maze ar live 3 gónta na 3.5 gónta malla. Iba loi saile oddek aijjó no, mogor anyway, we apologize, mogor maincé beci sar, beci giya gorer, maincór ttu beci clear ówa forer. Toi yián ehón hono juab diba do ni, añárar de asé Deputy Secretary General diba ne do, añárar Secretary General dile do, diba de, añáttu hono moderator ye, kuntur ba agottu ekkán screenshot gori dahái dibo mone hoiye. Yián ki buli hoile, añára zubane zin hoiyin, borabor óile hoi de, beci ó no hoi, hom ó no hoi. Tar bade giya, kiyólla ehón hoi dibo truth, beci important, kiyólla one maincóre one misá hotá hoi fariba, giya gori fariba. Mogor misá hotá hoi dan zodi tuñí hoi faille, tuñí gunte no fariba. Tetalla añára de asé no hoi, onno maincé incállah endilla no hoi bella, giya gori bella, beggún dóri añára hoir, mogor beci sára Rohingya maincé de asé endilla beci bála, giya gore. Ba zotton baijje ekka siyasot baijje ba, nizor gor ekka gori gom hoi bella, gom thári bella, maincé fosón gori bella, ekkana gori bec gori hoda asé ba, in problem táke. To mogor añí onora ekka hoda dike, we are not playing political game. To political game hote hondilla, era uiye dilla, manúic hodún aiccé, One hoór ere 500, 700 aiccé, añára de sóke no dekír. Tuáñr Zoom or maze goille hoór, edún goille hoór, edún goille hoór, edún aiccé hoór, en deke hoiba. Etolla yián ekkán daháiyum ni, ager maze, ziba añára coña goijjí, íba matá ó hoi diya, tóile one one. E aidde ehón Doctor Anwar Sadeke dol diye fán, onora zetará niki 6 July, 13 July maze hoto guli marde táibo. Ar hodún de asé mane guli failleyó, onora 20 tarík aibálla abar dór kiyólla añára ebbar loi gogó no gorí maincólla safe óibolla ba confuse no óibolla. Añára maincóre confuse no óibolla buli are, añára uore mari de asé, confuse no óibolla buli asé, mane añára maincóre de asé, mane bicí se giya goijjí ba. Tóile añí video no guli malla. Etolla yián ekkán añí share goijjum ni. Share gorí baade hátte ki bar hoiyen arekkán are yián share goríballa ezazot do na. Just 2 second bhai. Ji, ji. Ere share goitte saile double diya gelo. Dahá giyé né? Ekkán dahá giyé, há. Ji, accá. Ya, dahá zar na, mane? Dahá zar, dahá zar. Yián añára ere daháite mane de, yián public ore de asé añára diyé. Public ore diyé de question iín. Iín. Te beggúne diyé, ze diyé te hoi fare, oinno maincé hoi no fare ba, kiyólla privacy, maincór telephone number de beggúnor de privacy táke ba. Tóile ehón añára diyé de ibare, añára de asé abar respond hozone goijjé hoó de iba, I can check. Iba añára bade honikka no fare, añí fari, añárar Secretary General de asé Doctor Anwar Sadek fare, añárar de asé Vice Chair de asé, duzone fare bála, I'm not sure. Mogor añí de Secretary General duzone fare de fari kiyólla bicí de asé Secretary General ebe saá de ba. Te añára share gore de just to make some kind of suggestion and decision, mocuwara dibálla. Te ere question ibá loi onora piyé goijjó, beci nai ere, short to the point. Ibar maze respond onora dehór, 508. Añí golibar agottú onora 500 buli hoilam, ya hotá hoi der bútore 800 dóri, añí de haile beyan óite óite fare 550 zon. Te aijja foijjonto añára register goijjí de 508 organization stroke individual. Ar individual ibá hona eéñte boi táke de individual no. Iín o refugee camp ot asé de, poet, journalist, activist, genocide survivor, tar baade young, tar baade Rohingya girls, youth, ar zetará niki mani de asé, giya ókkol gorar beca beci asé. Ere goitte goitte harop de dekí buli hoile, ehón ekka beci famous ói de, 21 hoó de ibá iye goijje, añí ibá iye goilám, kiyólla we are not discriminating, we are doing openly. E 508 waya, 508 waya maze de asé, ibá response goijje, tar baade inor maze ere percentage loi ya no, añí tuáñra ere percentage loi asé ya. Ebela in ki ebela yan dahái ebela. Te añí 508 waya hoile, ere heading e gogile goi, Google or maze hámaha 509 waya uribo. Kiyólla en goijje hoile, onora hodune biccác goille yo, óite fare kissú program no goribo. Itarare hoór ere 508 waya tuáñra dekkó soge. In tarare manúic zaibálla en gorí dibo. Iánotte 508 zon óiye de, Excel or maze heading ot dua 509 hotá onora dehór, dehór. This is 509. Ottu goile, tóile kula hale 508 waya organization. Ere, let's say, average becar hom, 250 tua organization, ar de asé 250 tua mane de asé activist, en gua gorí dibo. Tóile etolla, añára inore beggúnore mane ki hoó, en giya goríballa buli are mane iyan goijjum ni, de asé en goríballa. 20 tarík ibá loi no kulaile de asé onorare diyum. Ehón Doctor Anwar Sadek hoibar ibá no furaibo, añára aró uggúa duwa goijjum, tar baade gorí baade mane ekka de diyore fano, ehón hoi fan, añár torfóttu yo, zedún niki asé, onora activist ókkol giya ókkol. Diyé yo, yián ó añí ere dahaibar abar privacy lla buli ere ba, privacy law uggúa asé Americar maze. Tuáñra añáre email diyo, Email kiyólla tuñí de asé engiri maincóre kúli deháile hoto ekkán question aibó. Ar onora public e demand goille añí deháiyum. I have. Ítarare aziya diyum. Hás gorí añí ebbare onorare bicí request gorí hoi, añára Doctor Anwar Sádike hoiban. 20 tarikor maze aibálla, tuáñrar hotá fúnibálla yó koumottú arzu gorí. Añí goto 13 tarikor maze onora beggún bicí no, 10-12 wá. Duniyar maze activist honnúa asé onora zano. 10-12 wá goille beggún goli giyói. Ar gín de asé, ar gín activist, ítara ekka bicí popular activist eriya. To di nuaiyé. Nuai baade de asé 13 tarikor maze, tor ekkán de asé, koumottá confusion diyan ói giyé de eriya. Khair, za óiye óiye de asé, óile yó yíanore, we have always remedial action. Tar ekkán hotá hoir, endilla óiye buliyare, ó, añára yián goijjí, ítara fúrai giyói, ítara ibá no, añára uggúa zutibo, añára be global Rohingya leader óiyare, to añí ekkán onorare bái hísabe, ya ki uggúa bodda hísabe, sina hísabe hoidde, nize baze global leader óiyare leader no. Media maze, media uggúare da, abba yián goille abba bonna gore enggúa. Kiyólla añí nize media goijjí. Añí honodin mediare tiañ diyare interview no gorí. Hono goró hoi no fari. To óile óibo, no óile no óibo, mogor uán hoi fari. Bazu mokkol maze Bormar bútore uá, media hodonore tiañ dile gore, no dile gore, ar nore añára tiañ hodon de buzarlo. To hár zindile óibo goi maincé pasre giya. To nizor gán nize global leader hon, nizor gán hon, ar media ye hor, buzi fari tarai, no problem. Cónno sei dom ói zao. Añí media maze bicí hoiyí, onora hoibar 2012 dóra cúru goríyere, media loi hoiyí din zodi añí zodi video tulile, añáttu cómar laibo. Zedún post, zedún giya. So, mogor media yó important, yar mane, I'm not insulting media, media important. Añára ART ni. To añí ehón international media toro, Rohingya media re bicí I respect. Kiyólla buli hoile, añáttu lagedde Rohingyar maincé añáttu mebi goríballa. Añára gorí diyan Rohingya zaniballa. Tóile añárare mane ubai hoiye, ibai hoiye, ibai hoiye, endilla no. Khair, mogor zargin tatte hoibálla yó right asé, hoó goi. Añáttu no, mogor uán ekkán añáttu fottí mocuwara uá. Gom lagile loiba, gom no lagile no loiba. Toi global hoile hoó, national hoile hoó, tar bade country leader hoile hoó, goríballa buliyere, Rohingyar dilor bútottu hoó foribó. Iba election to no fare. Ya Bangladesh election soler. Soler dui ó tar eggúa, er eggúa result nile eggúa, I don't know. Mogor uán asé duniyar maze Rohingyar leader, Rohingyar national leader. Ín dole election no baze. Election le president baze de, MP baze de. Minister to no baze ba. Yakku falana ya, ín baze de riba, no? Osubida nai. Video goró na, cúkuriya. No, añí video no gorí hoiyó, idu añí ekka ora nai, etolla ba. Te etolla buli ere onorare juab didde, sorry, dot didde, 20 tarik maze onora utte buli aró beci gucca óitan. Ar biccác goijjó, Khuda ki kosom. I am not, we are not affected. Toi technically, logically hoó bole, tuáñra ARNC goríya añáratte like beci óiye aró. Thank you for that, my dear brothers. Kiyólla tuáñratte óder follower táibo to asé, házar ottún. Házar ottún manúic follower asé. Iba hoódde iba edin na banaiye de ARNC bálla ya. Onora ódde ARNC no hoita, añáre like zodi no goitto, kiyólla añáráre beggún dei fare ar no ba. It's not the, yani, universal. Asé, ar asé din tuáñra no goribo, tuáñra no goribo, in, to añára to gora bodde iyan asé mamela. Añáráre tuáñrare endilla follower re giya no gori, Facebook or maze appiya send no gori, YouTube ot appiya send no gori, appiya send no táke man, uggúa gori bella ba. Añára loi, onora loi zodi ARNC hoódde ekkán, zibani ekkán Rohingyalla añára round table banai, iballa. Yar, if we make that round table hero, engoille, zedún maincé goijjé, in beggún onora hero be. Sibe raza bana diba, raza de no, razar toro honno boro hoda nai. Kingmakers are better than king. To let us make kingmakers rather than being king. Ar gan king hono toro, ar king azonore king tuli di. Iba duniyar maze giya. Te tolla raste, ei hisabe giya goijjó ni ma. Te tolla onora beggún ar ba juab di, giya dot diyum. Hás gori, Secretary General dot dibe, diye ni, hoiye diye ni, aji no dot. Ji, añí beggúnore dot di félaiyi. Oh, thank you, yaar. To, añár torfóttu aró ekbar dot dim double. Yián añí Rohingyar koumore cék gorí hoi dibo, añí forok no gorí, añí divide and clear no gorí, añárar asé, ARNC hoóde íbaré uggúa bek gorílla gorí de no, koumolla gorí hoóde yián, sirif muke no, de asé hame uá. Yián mane ki unity in action. Action gorí dahái diba. Onorá añí ehón dahái diba, round table or maze hozon aiccé hoóde onorá cúa gorí de no. Kiyólla ere hodún bonnai gorér, hoóde 500 buli hoór, ere hoóde coya gorér, yián maze kissú maincé bicác gorér, hoóde ere hoóde kissú théser aró. Hoóde edún manúic Rohingya aiccé, very good, bái bái théser aró. Ino honna asé. Kiyólla añárar ARNC Congress or maze, we have very small intelligence unit. Há, onorá zane de, añára zehón professionally gorír, añárattu intelligence unit uggúa banaiyí, ítara añára beggúnore tuwai di, hone ki ór ki no ór, kiyólla, we don't have, I don't have time, I'm sorry, I don't have time to check every of your maincór giya. Mogor, añí ki sai hoilé, WhatsApp or maze añáre message di, Messenger or maze message di, añáre message di, ehón dine faille, dui din baade dine faille, añí hát din baade óile di. I respect my fellow Rohingya. Mogor agor se tuáñra ehón message diyo, añáttu beci ham, añáttu beci giya gora forer, kintu dhang gori juab dite faille yo, onora de asé bezar no óiyo, kiyólla asan no. Ar onora zodi kissú sual gori fattale, meherbani gori de asé, we are free open, añára secretariat or maze onora di félaiyo, di félaile, mashallah, añára secretariat general ziba asé, ibatte ehón de asé, 27 zon manúic loiyaré mane, very, very, very high tech loiyaré mane gorer, ekkán to onora miss no óibo, añára report diba iba ki. I have all the database, I'm onorlla database banaiyí. Hone ki saá de, ziba naki añára SARM-e UN or maze zaiyóre ki hoibo hoódde yián, onora zodi mocuwara diyo, in beggún añára database banaiyí. It's not ours, it's yours. Not ARNC Congress, it is Rohingyas. Añára ore hoiyum de yó Washington round table or maze, in Rohingya beggúne ya, in añára no ya. Ere zedún asé organization, ine beggúne di de, this is one voice or one resolution from us. En óile ki hoiba bóle añára hoi. Kiyólla añí taralloi 10 bosór to ham gorí de, baki 10 bosór no, añí Bormat táki tará gorí. Eto amar bóle very good, we are very impressed. Yián añára inore zaiyóre e duniyait de asé mane, de asé zedún asé leader club añára zane, ere yián hoó bái. En no hoiyóre zodi sira, sira, sira gore gole ki bábe mane? Uggúa word faiba de. Okay, very good. En hoilé baade onora inde nile aiyóre, añára yó giyí, MP somaj zone giyí de no, añára hoiyé very good, please don't say. Politics or maze very good or mane bout dhila asé. Sirif uggúa very good nila dile buziba de ki, ham no óibo. Tuáñra no lode hotá. Mogor diplomacy r maze very good hoó fare, zin hoiba hoó. Itarare galali goille dua. Okay, my friend, thank you. Very good. Endilla hoibo. Yián aijja tuáñra añí very good or mane hoi diya. Aijja ratiya kissú maincé gúm zaibar ladde. Onora kemor maze beci lamba óiye fán lage, hodún óiye, sai hoi no fari. To, iba ehón Rohingyar hálot nazuk loi saile gonta 2 gonta diba. Kissú no, 7 dinor maze maincé felai de. Tóile aijja onora añí very good kukor di, ekkán ciz, information. Ar ekkán de asé, please, please. I humbly request my fellow Rohingya activists, leaders, you see, the organizational leaders, single leaders, single activists, talent. Kemor maze zedukkún talent asé, believe me. Zitara naki tara diaspora hoó de ibáre, añára to beggún diaspora. Edún nai. Tuñí America zai, London ot zai, tar baade ore New Zealand ot zaiyóre, degree uggúa loiyé de yián. Iba giyalo er eto dhoóñr no. Iba ere Americar maze degree fottí góror maze asé. Ar fua duruwa degree loiyé de, degree bóle fua dhoóñr gori bezar óiye. Tuáñra só, fuar ekka bafottú azu laiggé de, degree faiyé hoó de likké de, aijjó share no goré de fuaye. Can you believe me? Ar fuaye Rohingyar fua be. Iba hoóde deri kiyólla de hoóde tuñí. Iba ite ekka ham goijjé. Ite yó future scientist be. En no hoite mana, ai human right, nizor own family violation gorí na, no hoite mana goijjé. Doctor hoóde hoibar, is future scientist. To ar fuaware de asé, añí diya goijjé kiyólla bamma hoó dibattu. Fuainttu uggúa achievement óile azu goríba. Hon añí cúa gorí diyé de no. Ekka dua goríballa azu lagiyére. Kiyólla bout deror ekka mehénnot. Beggúne de. Ar oinno uggúa maincé iba añár loi ekku dile ók no ók de. To aijja ekka aroz gorí zitara naki doctor de asé, iba more than doctor, nuclear scientist ore añár Facebook maze like no do, itara dibar lagi agorí kiyólla mane. It means We are respecting our own nuclear scientists. Te onora duniyar maze kula hale Doktor Anwar Sadek iba de no hoó din. Doktor Anwar Sadekor research mutabek 50 bosóror bútore gold medal faiye de iba, de asé Yasir Arafat de asé de. Ibare añára zodi tuáñra uggwá like dibar lói zodi beci mongo óile like diba de hare. Añí Facebook ot like dibar lói onora hoiddé no. Please don't give like ARNC. No foribo iba, iba political organization, abar political gyan óile diya no foribo, osubida nai. Zetaráttu gom lage tará diba de. I'm not inviting for that. To one kiyólla añí hoiddé óile añí beci rof zaf gorí. Añí uggwá Rohingya te 5 baza faiye, 10 baza faiye, no sinir dua. 10 baza maze fas óiye, daktori goille. Añár cúddo nati uggwá daktori 5 baza gumtú faiyére MC goille. Ere ibar nam share no gore de, tarif no gore de uggwá nai. Zettót niki MP Shoaib or nati hoó de yián lof faiye, post loi félaiye. Is it Rohingya activist? Are you? What is that? Añí de siyasi ya cai de fize, ma cai de fize. Yián añí de asé onorare bor gorí, koum hísabe hoiddé, yián ekkán Facebook ot like kissú no óileyo, it matters. It matters. Ar fuaye no dibar lói no gore kiyólla, cúa goi táibo, ite dizo, ite no hoó. Mogor zedún fuain no. Aijja kucú song aijja fua uggwá, iba asé chief óiye. I give them. Añí no sini de manúic uggwá óiye. Sina no gore, Rohingya óiye. Beggúne gorí. Etolla añára onorare ekká idea didde, Rohingya ttú fua uggwá talent óile, musician ók, photographer ók, poet ók, please encourage them. Yián ekkán añí koumi ham buli buzíba. Añí onorare, Yasir Arafat ore like saiyó, MP Shoaib ore like lagar loi zan. Añí like no mangi de ere bútore. Like no mangi de, like do no de ere bútore, mogor bout bosór baade aijja ekkán post diya, ARNC de asé, ibar maze like dibar kiyólla, not for me. Iba Allah no, not for the Shwe Maung profile, for the ARNC. Iba ar no de. Iba ar no. Iba hare en goiyóre hoó bole, iba Doctor Anwar of the team, not mine. He the secretary, the secretary general. He is deputy secretary general. So we have the vice chairperson, beggún team. They belongs to team. Ar they belongs to the Rohingya people. Iba Arakan Rohingya National Congress hoó de, it's not my congress. Everybody's. Etolla yiánore dibálla hoiyé de yián, ar life or maze baba. Ar honodin no. Kiyólla Yasir Arafat didde hodin dila, Yasir Arafat dila nuclear scientist. Doctor Anwar Sadek dila de asé chemical engineer maze entrepreneur óiye de. Muúntu asé de tolla, tiya hodún asé no hoiyum agela, yián bála no. Ó de asé, maincé hoó de tolla yián hoó de dua, onora rag no tuijjó. Beggúne hoó de no ba, hoó de no hoiyé de dua. Yián attí de asé gom no lage, tolla yián hoiyé de dua. Family business, yián ó hodún cíyai dibar lagen. Family business. Rohingya to, Rohingyar gura ehón family engeri goi. Business no. Rohingya te baf, dada, bái, fut, sasa. Rohingyar issue lage family politics, not business. Kiyólla Rohingyare genocide goijjé de re. Iba MP Shwe Maung or bái fut, iba MP Shwe Maung or boin, MP Shwe Maung or boin Fatima yo Mogor genocide kere ehón aijja tuáñr fuañti camp or maze. Do you know that? Ekku dila be. Kiyór baz no lage? Añára beggúne ekku dila. Te tolla de asé añárattú yó zedún manúic de asé óiye, zedún Rohingya talent asé. Hás gorí Yasir Arafat dite mone hoile iba, no, iba iye Facebook ot no de lage. Ibar Facebook maze kula hale 10 cán no lage, oi giya maze post. Kiyólla, he doesn't have time. Mo beggúne giya goriba. Ibare contact gori no fari, are añárar ere Doctor Anwar Sadek message dile ere sotorko gori asé. They want to talk with the Yasir Arafat. Tolla onora Yasir Arafat ore no dile no diyo ni. Yó hoiba ba follow dito hoiyo, ya no dito hor. Dito mone hoile kenge diya baiyum. One hoibar lawa. Endilla dila zodi aró Rohingya te nuclear scientist boni zaibar lawa hoiya zar. En no thar zodi ki Rohingyar camp ot te nuclear scientist no hoibo buli. Rohingyar camp ot táki are ekka biya lekí faille, professional videographer gorí faille, endilla añárar secretary mane inform goijjé de, hoó de añára hoó de videographing gorí giya gorí onorattú lagile hoó de outsource. They know the outsource. Hone diye onora funiba. Itara in zane beggín gorí. Gorí fare. Ar camp or maze táki poor internet connection loiyare Americar maze asé de college do university r maze join gorí degree loi farer. Ar Americar maze asé de New York University r maze aiyere uri farer. Do you think it is a joke? Etolla nuclear science dite mone no hoileyo, MP Shwe Maung or bái, Doktor Sadekor bái en goilleyó, doesn't matter. Tóile íba iye no sar, mogor Rohingya refugee fuain zin tel den asé, tarare do. Ói, íba MP Suimor folor malla, íbare no diyo. Íba foladar folor malla, íbare no diyo. Don't say that. Endilla to añí lok fai de, believe me. Añáre zodi honikka Facebook maze live dile phone gorí hoó de, tui duro ar manúic, itar kiyólla like dile, like kiyólla felan. Misá hotá hoité óile ki dabi dabi diyum. Ucce mong belai, Borma mafiya. Hone hoiyó hoddé ibar fúni de tara hoi fariban. Kiyólla añí nam dóri no hoibar. Iba generally hoi de. Etolla onora endilla no goijjó, Rohingya talent ókkole. Zendilla asé, we need to, ehón Rohingya talent 400 zon group asé bálla, ekkán email diye Anwar Sadek asé. Ítara bóle añáre ekkán advice diye, ekkán añáre mocuwara dibálla. Añí aijjó ibálla dua di gorí fai de, añáre ibá forward goijjé, inshallah añí reply diyum. I'm sorry for the delay because I'm overwhelmed with this kind of life and the management. Tetalla onora giya foron no goijjó, dase, Thungeng ottu uggwá fua zodi scientist bonile, Fulescuror maze like diyum de bái. Tar baade aggóttu lawyer bonileyó like diyum de beda zai. Etolla kiyólla Rohingya talent etolla ba. Toi etolla maze dóri mari rakí ne, tore moderator one dase giya goró, manúic ottu beci giya óiye. Toi dase inshallah añára aijjar webinar céc gorí na, no? Assalamu alaikum. Ager bar onora abbar hoir, to Doctor Anwar Sadeke di buli hoile, I will definitely invite all again. Faisala onorar átot. Koumor dorot táile onora bella buli are, añár torfóttu humbly request and humbly onorare aroz gora zar. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cukriya. Toi zibá niki ere comment or maze leker, tuáñra folanare support goró, dosonare en goró, in bekkún, ibá ARNC Congress tara bar bar hoódde ki ARNC Congress ibá areggwá Congress bonibar age itara uggwá banai de ibá toitta. Zibá niki conference goribo, conference ottú faisala goribo de, ibá permanent óibo de, itara faisala goribo Rohingyar mustakbalore. Toi etolla tuáñrattú zin ar hoito mone hoór, in tuáñra 20 tarikot, roibare Bangladecor 10:30 baze, Bangladecor 10 baze, Bormar 10:30 baze, ar Saudi Arabor beinna 7 baze, ar America Central Time de asé 11 baze cónibare, raitor 11 baze cónibare, e ottór maze tuáñra ARNC Congress, ibár maze link diya giyé, link or maze goli ene tuáñra zibá niki round table, ya boirok asé, ibár maze tuáñra bekkún hoi fariba, ibá tuáñrar ki sódde, ki no sódde, bekkún ibár maze hoi fariba, inshallah itara bekkún hunibo, ibár maze bar bar tuáñrare de asé dawot diya za, dawotor maze ene tuáñrar dilor maze ki asé de, tuáñra ki sódde, bekkún ere hoi fariba. Toi yián tuáñrare hunai diya zar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.